Zoux yie mienh muoz oc, zoux yie mienh muoz, ih muonz benx leiz-baaix muonz oc, longx haic nyei muonz mbuo aengx nzuonx daaih duqv buangh doic. Laaix gorngv waac zipv deix mienh muoz yaac aengx zipv fin-saeng oc. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac, zorqv yie gorx-kaeqv oc. Zorqv yie laaix, zorqv yie laaix. O, zorqv yie fin-saeng oc, fin-saeng aac. Zorqv yie bun mbuo yietc zungv, mbuo i buo dauh aac, za'gengh yietc zungv mienh muoz doic. Ok, hnangv naaiv nor, zorqv yie bun taux mienh muoz gorx-youz dorh muoz, a'hneiv haih aengx zipv mbuo yietc zungv duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih, yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc orqc. Mbuo hiuv duqv gorngv leiz-baaix hnoi lungh muonz zanc mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv nor, mbuo benx njaaux hmuangv doic nyei jauv orqc. Lengc jeiv nyei yiem naaiv deix caamx mbuo njaaux taux fu'jueiv hnangv haaix nor dorh fu'jueiv liuz, hnangv haaix nor hiuv duqv taux fu'jueiv yietc doqc yietc doqc hnyangx-jeiv nyei fiem-fingx orqc. Hnangv naaiv nor yaac jiez gorn daaih mbuo duqv hoqc duqv camv muonz aqv. Liuz ih muonz yie zuov jienv weic zuqc nyei fu'jueiv yiem naaiv deix caamx nyei hnyangx-jeiv orqc, 13 mingh taux 16 hnyangx liuz aengx mbenc borqv jienv mingh taux 18 hnyangx bun yie zoux die nyei mienh yie zuqc muangx daaih liuz hnangv haaix nor, hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux ninh mbuo liuz hnangv haaix nor haih dorh duqv ninh mbuo orqc. Naaiv gengh laengz zingh haic, laengz zingh haic. Tin-Hungh bun mbuo maaih naaiv nyungc nyei qangx yaac laengz zingh haic orqc. Njoux sin fin-saeng dorh jienv mbuo liuz mbenc naaiv deix longx haic nyei orqc, wuov mbuo bun mbuo hiuv duqv naaiv deix fu'jueiv orqc, hiuv duqv mbuo dorh fu'jueiv nyei yietc nyeic eix leiz lo haaix orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv mienh muoz mbuo bieqc daaih maiv dungx la'kuqv oc, zatv fungx bun mbuo nyei jiu-baang doic, bun mbuo nyei doic orqc, bun ninh mbuo sienx nyei, sienx nyei mv baac bun ninh mbuo haih duqv bieqc daaih caux jienv muangx oc. Weic zuqc naaiv zien-zien mv sienx nyei mienh mv baac gengh horpc zuqc muangx haic. Weic zuqc hmuangv doic nyei jauv, njaaux fu'jueiv jauv, bieqc hnyouv taux fu'jueiv nyei jauv, dorh hmuangv doic jauv nor, mv sienx nyei mienh zungv gauh horpc zuqc muangx oc. Sienx mienh mv muangx lorqc. Hnangv naaiv nor mbuo yietc zungv fungx orqc bun mbuo doic gunv sienx nyei mv sienx nyei duqv buangh duqv hiuv taux liuz hnangv haaix nor dorh mbuo nyei fu'jueiv orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic. Mienh muoz yiem naaiv deix naaiv norm leiz-baaix nor laengz zingh Tin-Hungh orqc bun mbuo duqv buangh doic maac deix nyei gorx-kaeqv aac. Naaiv norm leiz-baaix, naaiv leiz-baaix mbuo buangh mbu'ziex nzunc mi'aqv, camv nzunc hnangv. Leiz-baaix feix, leiz-baaix feix, leiz-baaix feix, leiz-baaix faam aengx sieqv dorn guanh, leiz-baaix feix wuov deix i dauh orqc, foux caux wuov, foux caux wuov, Sen, caux fin-saeng Jung, leiz-baaix hmz buangh fin-saeng orqc, yaac fuqv fin-saeng, guei liemh fin-saeng, leiz-baaix luoqc hmuangx mbuo buangh wuov deix mienh lunx orqc, baaux nzung nyei mienh liuz ndorm mbuo yaac duqv juangc buangh wuov fin-saeng daaih zunh doz heuc hnyouv nor, ga'kaeqv la'kuqv nyei. O, Jiem Seng Linh orqc, fin-saeng yaac duqv daaih dorh mbuo orqc muangx Ging-Sou nyei waac duqv juangc jienv zoux leiz-baaix. Liuz ih muonz orqc mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi lungh muonz liuz mbuo daaih aengx daaih buangh nyutc sin fin-saeng. Gengh laengz zingh Tin-Hungh orqc bun mbuo duqv buangh doic maac deix nyei, mv duqv gaengh youx jaax. Laaix naaic gaax, meih naaic gaax fin-saeng, mv nor leiz-baaix hnoi duqv buangh fin-saeng nyei fai? Leiz-baaix hnoi zoux leiz-baaix ziangh hoc aqv. Leiz-baaix hnoi, lungh ndorm leiz-baaix hnoi nyei. Buangh haaix dauh fin-saeng nor? Ni zanc fin-saeng caux mbuo yiem jienv naaiv naaiv. O, o, o. O, mbuo weic zuqc mbuo mv gaengh lorz haaix dauh orqc, zeiz nyei saah? O, zeiz nyei, zeiz nyei. Nyutc sin fin-saeng. Da'yietv naaiv, dorngx baeng zaqc yiem naaiv naaic. Fin-saeng mv haih hnangv gorngv, mv haih bungx ndortv fai mv haih ปฏิเสธ mbuo janx waac. Ok, hnangv nor mienh muoz, laengz zingh orqc, laengz zingh wuov naaiv deix caamx mbuo duqv buangh doic yaac juangc jienv hoqc hiuv yietc muonz yietc muonz nyei se maaih yietc norm mueiz yietc norm eix leiz dongh bun mbuo duqv buangh doic yaac juangc jienv hoqc hiuv. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor mienh muoz, zipv mbuo, ga'kaeqv mbuo zipv dongh diqv dien ziangh hoc zipv diqv dien mienh muoz orqc. Bun fin-saeng gorngv dangh waac maah, fin-saeng jiex daaih nor leiz-baaix hnangv nor fai? O, nor fin-saeng aac, nor bun norm ziangh hoc fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac caux mienh muoz aengx taan deix hnyouv, gaax maaih deix hnyouv nyei jauv-louc oix taan bun muangx oc. Yie buatc maaih camv norm mbuox dongh maaih deix zieqv duqv, maaih deix zieqv mv duqv mv baac ih zanc mbuo maaih 200 lengh nyei mienh orqc bieqc daaih caux jienv mbuo muangx yiem naaiv kauv hoqc nyei zaamc. Longc hnyouv haic duqv buangh mienh muoz doic. Maaih deix hiuv duqv mbuo, maaih deix mv hiuv, mv baac hnamv daaih mienh muoz hiuv yie gauh camv yie hiuv meih mbuo. Longc hnyouv mbuo ih muonz aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Norm-norm qangx yie funx gorngv mbuo maaih buangh doic se benx Tin-Hungh ganh nyei en. Liuz buatc mienh muoz-doic gorngv waac, laengz zingh nyei waac camv nyei, yaac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv camv nyei. Hnangv naaic, mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ganh dauh nor, liemh mbuo ceix jienv duqv oc. Mienh muoz-doic jangx jienv mbuo nyei daux gaux naaic, se gorngv mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh nor, Tin-Hungh liemh mbuo ceix jienv duqv. Yietc zungv mbuo zoux nyei gong se hnangv nor. Hneiv buatc ndau wuov Zanc Wangc caux Tong Baaux, ndau fin-saeng youz mbuo maaih camv dauh nyei m'zing yietv njang mangc naaiv mbuox maaih deix zieqv duqv, maaih deix zieqv mv duqv. Mv baac se gorngv maaih dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbenc jienv hnyouv oix sienx nqa'haav hingv, ih muonz duqv daaih caux jienv yie mbuo juangc hoqc nor, longx hnyouv haic oc. Gengh benx yietc norm longx haic nyei qangx duqv buangh mienh muoz. Ih zanc se mbuo haiz doic nyei qiex, buatc doic nyei hmien yiem naaiv Facebook fai YouTube liuz nor, hnamv jienv gorngv nqa'haav hingv maaih qangx mbuo haih za'gengh duqv buangh hmien buangh mueic oc. Tov Tin-Hungh dorh mbuo ih ndorm yiem naaiv guoqv nyei mienh muoz caux ih muonz yiem Janx-Zei Guoqv, Taiv Guoqv caux Laauv Guoqv. Yie sienx gorngv maaih deix zungv yiem ndau wuov Zong Guoqv nyei, caux jienv Faah Guoqv oc. Hiuv duqv gorngv maaih Faah Guoqv caux Zong Guoqv nyei mienh muoz yaac caux mbuo yiem naaiv nyei. Hnangv naaic, longx hnyouv duqv buangh mienh muoz doic oc. Oc, nor laengz zingh Youc Zinh fin-saeng duqv gorngv waac buangh deix mbuo mienh muoz. Liuz fin-saeng aac, jiex daaih wuov norm leiz-baaix, leiz-baaix luoqc, mbuo yaac duqv buangh doic jiu tong gorngv taux cai-doix nyei wuic. Maaih deix haaix nyungc fienx box bun yietc zungv hiuv fai bun mbuo zuov jienv, a'hneiv haaix zanc maaih wuic, cai-doix wuic orqc? O, longx haic oc. Yietv gorngv taux wuic nyei jauv naaic, haiz mba'nziu dongz seix deix nyei. Weic zuqc hnamv haic mienh muoz dongh 2018 duqv buangh mienh muoz yiem Taiv deic caux koi daauv nzunc cai-doix wuic yiem Hà Nội, se buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei jauv. Ei ndau wuov fin-saeng mangc mbuo, ei mbuo mienh nyei bieiv zeiv caux mbuo juangc gong zoux nyei mienh. Mv nyungc jauv mv benx jiex yiem Janx-Zei Guoqv, lengc jeiv nyei yiem naaiv ndau wuov Gong-Ciangv gunv nyei deic-bung. Ninh mbuo maiv a'hneiv zipv ndau wuov mbuo buoqc zaangc nyei jauv bieqc wuov deic-bung. Naaic benx da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo Iu-Mienh se benx jomc, benx mv maaih qaqv, mv maaih banh zeic wuov fingx, yiem mbong zaangc, yiem gemh zuang nor, ninh mbuo heuc mbuo benx gemh mienh liuz, hungh jaa zungv maiv hietv hnyouv mbuo. Mv baac weic mienh muoz-doic nyei daux gaux waac, weic Tin-Hungh ganh nyei korv-lienh, bun hungh jaa nqoi nzuih nqoi eix bun mbuo dorh Ging-Sou dorng jienv hungh jaa nyei jien-fouv, dorng jienv mienh camv yiem Hà Nội dongh wuov yietc norm domh mungv duqv koi cai-doix nyei wuic daaih longc Ging-Sou njaaux. Naaiv benx yietc norm mbuoqc horngh haic nyei jauv-louc benx cuotv yiem mbuo Iu-Mienh nyei douz zong. Yiem naaic daaih liuz nor, mbuo buatc gorngv Tin-Hungh jiez gorn zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Dongh Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh koi nyei gaengh baamh mienh maiv haih guon, Tin-Hungh guon nyei gaengh baamh mienh maiv haih koi nor, mbuo buatc za'gengh zien haic. Mv gunv hungh jaa ninh mbuo jienv gau mv bun mbuo bieqc mingh kauv hoqc fai mv bun mbuo bieqc mingh longc Ging-Sou njaaux yiem domh zuangx, mv baac Tin-Hungh koi gaengh liuz hungh jaa za'naaic oix zuqc nqoi nzuih nqoi hnyouv bun mbuo zoux. Sienx gorngv bieqc naaiv da'nyeic hnyangx oc, 2022, yie mbuo aengx mbenc jienv ih zanc gong-mienh yiem Taiv deic caux Meiv Guoqv nyei juangc jienv caangh laangh daaih. Yiem Taiv deic nor mbuo dingc daaih gorngv 12 hlaax 20 mingh lorz 22. Liuz yiem Janx-Zei Guoqv nor 12 hlaax 12, 13, 14, dingc jienv hnangv nor. Mv baac hiuv duqv gorngv taux wuov mangc gaax COVID hieh baengc se heng deix fai? Se gorngv heng deix hungh jaa nqoi nzuih nor, mbuo aengx duqv buangh hmien buangh mueic. Se gorngv hungh jaa mv nqoi nzuih nor, mbuo daaih aengx manc caangh laangh longc ganh diuc za'eix. O, nor laengz zingh Youc Zinh fin-saeng oc, duqv box deix cai-doix wuic nyei jauv nor. Mienh muoz aac, mbuo mbenc jienv oc, yiem Taiv deic mv bung oc, mbuo ih hnyangx nor 4 hnyangx aqv oc, gengh zien ih hnyangx horpc zuqc 8 hlaax mbuo maaih yiem naaiv Taiv deic, yiem Janx-Zei Guoqv, mv baac weic COVID daaih mbuo mv haih duqv koi wuic, mv haih duqv jiex mingh jiex daaih. Hnangv nor mbenc jienv oc, dih hnyangx 2022 Taiv deic nyei mienh oc, caux jienv Janx-Zei nyei Laauv deic nyei mienh. Mienh muoz aac, haaix dauh oix mbenc jienv mingh cai-doix wuic oc, mborqv deix nzaangc daaih oc. Gorngv yie mv baac oix mingh nyei oc, yietc zungv mingh buangh doic yiem wuov caic doix wuic weic orn hnyouv jaax weic laanh ceix laanh orqc, hnangv nor gengh longx haic orqc. Hnangv naaiv nor, nor ga'kaeqv mbuo daaih zipv deix dienv, longc deix dienv ziangh hoc zipv dangh mienh orqc naaiv. Mbuo nyei fan duoh yong orqc, ชมพูนุช duqv bieqc daaih ndau, laengz zingh orqc. Naaiv dauh Jai Jam Saeqv Dem yaac duqv bieqc daaih, laengz zingh oc, laengz zingh. Naaiv dauh fiev gorngv, laengz zingh Tin-Hungh aengx duqv muangx guv fienx oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Fih hnangv nyei. Naaiv dauh yaac gorngv, fin-saeng aac, zorqv yie oc, zorqv yie bun yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv yaac zorqv yie bun taux dorc naaiv orqc, dongh ih hnoi yietc duqv heuc daaih cingx gorngv deix waac. Tov Tin-Hungh orn hnyouv dorc oc, maaih hnyouv qaqv borngz jienv mingh. Tin-Hungh hnamv mbuo orqc, maiv guangc mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv ga'kaeqv maaih deix haaix dauh fai? Yie buatc maaih dauh naaiv heuc wuov, Janx Lungh A'lun ninh gorngv, heuc mbuo, meih mbuo mv dungx gorngv muonc camv oc, bun ziangh hoc fin-saeng njaaux camv deix naaiv ninh gorngv. Oix zuqc gaanv deix. Maaih dauh naaiv Yesu mienh, laengz zingh oc, nor nyei tiux siepv gorx zanc norm ziangh hoc laaih. Nyei mv baac fih hnangv nyei oc. Aengx caux nor, nzengc-nzengc nor, camv daaih gorngv daaih laengz zingh hneiv duqv buangh mbuo hnangv lorqc. Zeiz nyei. Dauh njueic netv bei, tov zuiz oc, doqc meih mbuo cuotv ih hnamv daaih yiem Janx-Zei mienh bei. Aengx caux dauh Song Kiu nor bei naaiv, haiz mienh fiev mienh waac mv baac mbuox naaiv mbuo daaih benx Janx-Zei Janx nyei mbuox nyei. Hnangv gorngv Janx Lungh A'lun nor, mbuo bungx mv hiuv duqv benx haaix dauh oc, mbuo mv baac mbuo hiuv lorqc. Dauh naaiv hiuv lorqc, dauh naaiv hiuv duqv longx mbuo. Hnangv naaiv nor, hnangv nor ga'kaeqv hnangv mbuo zipv orqc, zipv Taiv deic nyei mienh, zipv Laauv deic nyei mienh muoz, yaac zipv Janx-Zei nyei mienh muoz, aengx caux Meiv Guoqv nyei, Canada nyei, fai Faac Guoqv nyei orqc, yietc zungv mienh muoz duqv bieqc naaiv Iu-Mienh dienx taaih daaih buangh doic yiem ih muonz oc, duqv juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv laengz jeiv nyei mbuo oix hoqc hiuv taux fu'jueiv nyei fiem-fingx orqc. Hnangv naaiv nor. Buatc dangh yunh hnyangx daaih taux laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Dangh yunh hnyangx fin-saeng. Wuov zanc fin fin-saeng yaac duqv bieqc naaiv daaih orqc. Hnangv nor laengz zingh dauh dauh oc, mienh muoz mbuo duqv bieqc daaih laengz zingh oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Hnangv nor ziangh hoc zunc jienv gu'kuotv daaih nor mbuo mv haih duqv jiu tong caux dauh dauh se tov zuiz oc. Laengz zingh oc, meih mbuo duqv zatv deix mba'nziu mba'ndoqc nyei daaih bun hnyouv qaqv taux fin-saeng bun taux yie mbuo oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor aengx oix mingh buangh fin-saeng nor mbuo zatv deix mba'ndoqc nyei, zatv deix hnyouv qaqv oc, bun fin-saeng weic fin-saeng maaih deix hnyouv qaqv orqc, longc ziangh hoc mbenc naaiv deix sou, mbenc naaiv deix gong camv nyei weic daaih taan bun mbuo. Hnangv nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo mbenc ziangx nor mbuo bun naaiv norm ziangh hoc, bun ziangh hoc fin-saeng dorh mbuo daux gaux liuz borqv jienv bieqc taux ih muonz nyei njaaux orqc. Mbuo gauh hnyouv daux gaux. Tin-dorngh Diex, yie mbuo ih ndorm ih muonz yaac aengx maaih qangx duqv buangh doic. Naaiv benx Ziouv ganh bun yie mbuo. Ndaangc yie mbuo haih duqv buangh doic, Tin-Hungh zungv hiuv duqv gorngv ih muonz oix maaih mbu'ziex laanh mienh bieqc daaih caux jienv juangc muangx juangc hoqc. Ziouv zungv hiuv nzengc nyungc-nyungc weic zuqc nyungc-nyungc yiem maaih maengc maaih qiex nyei ga'naaiv se Ziouv ganh zeix daaih. Yie mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv haih corngh, haih bieqc hnyouv, haih jangx, yaac Ziouv Tin-Hungh ganh bun daaih. Se gorngv Tin-Hungh oix zeix yie mbuo hnangv ndiangx nor, maiv haih gorngv waac, Ziouv yaac haih zeix hnangv naaic. Mv baac yie mbuo baamh mienh benx lengc jeiv nyei, weic zuqc meih ganh zuangv jienv meih nyei fangx zeiv zeix yie mbuo cuotv daaih. Meih yaac bun meih nyei maaih maengc nyei qiex biomv bieqc yie mbuo, cingx daaih haih ziangh jienv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm caux ih muonz duqv buangh nyei gengh benx longx haic nyei qangx. Jiex daaih yietc norm leiz-baaix naaiv zungv maaih mienh camv haic ndortv maengc mi'aqv, yaac maiv haih duqv ziangh mv taux ih hnoi aqv. Ih ndorm yie mbuo maaih deix haih duqv jiez sin, maaih deix camv nyei za'naaic ndortv maengc mingh liemh bueix njormh hnangv, maiv haih nyie, maiv haih duqv jiez sin aqv. Yie mbuo maaih nyei ziangh hoc yie mbuo tov juix bun meih. Yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv nyei ziangh hoc jaaix haic bun yie mbuo. Yie mbuo haih longc mv norm qangx mingh zoux ziex nyungc, fai yie mbuo haih longc mv norm qangx daaih juangc jienv kauv hoqc buoqc zaangc Ziouv yaac maaih. Ziouv aac, yie mbuo tov meih benx yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo oc, weic zuqc meih benx yie mbuo cong-mengh nyei gorn-nyuonh. Meih benx nyungc-nyungc yie mbuo qiemx zuqc nyei se yiem Ziouv daaih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh longc yie caux Kaeqv Fuqv caux Lai Jiem fin-saeng benx Ziouv nyei bou, benx Ziouv nyei jaa-sic, douc Ziouv nyei waac bun taux muangx nyei mienh yaac haih duqv bieqc hnyouv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh yiem naaiv juangc jienv kauv hoqc nyei Janx-Zei Guoqv nyei, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv, Faac Guoqv, Zong Guoqv, caux jienv Meiv Guoqv, caux Canada nyei, yie mbuo Iu-Mienh se gauh camv yiem mv deix guoqv zaangc. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh ganh beu goux jienv yie mbuo, puangv jienv yie mbuo, bun yie mbuo yiem haaix yaac ging hnyouv benx nzang nyei mienh, mv zeiz njormh da'nqatv nyei mienh, bun zuiz gunv yie mbuo oc. Mv baac benx nyie daaih haaix zanc yaac nzang nyei mienh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Laengz zingh meih, dorh zieqc meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Yie taan deix dongh yie gorngv nyei waac benx ndau wuov nyei njiec naaiv zeiv-linh bun mbuo juangc jienv mangc. Se mbuo aengx borqv jienv hoqc taux fu'jueiv nyei fiem-fingx caux mborqv njaaux nyei jauv. Ndaangc mbuo oix bieqc mangc nyei hoc-dauh nor, yie tov dau deix mienh muoz-doic nyei waac. Maaih deix ninh mbuo bun waac daaih naaic taux maaih i joux waac nor, yie bungx jienv naaiv bun mbuo juangc jienv mangc. Liuz maaih Ging-Sou nyei tengx mbuo ndau wuov buatc taux gorngv mv deix waac naaic se haaix nyungc. Maaih mienh muoz-doic naaic taux gorngv ninh mbuo maaih dauh sieqv. Mv dauh sieqv naaiv hnyangx-jeiv se 18 hnyangx nyei ziangh hoc mingh dorng jaa. Ih zanc duqv 19 hnyangx aqv. Dorng jienv jaa nyei ziangh hoc yiem naaiv 1 hnyangx nyei gu'nyuoz fai? Liuz nor mv haih maaih sin fai mv haih maaih gu'nguaaz oc. Mbuo mienh waac gorngv maaih sin fai mv haih maaih gu'nguaaz, mv haih maaih ndau wuov fu'jueiv. Hnangv yie duqv gorngv jiex daaih nor, ndau wuov maaih fu'jueiv mv haih maaih fu'jueiv nyei jauv naaiv, cuotv liuz mbuo mingh buangh ndie-sai zaah mangc nor, mbuo mv haih hiuv gorngv haaix dauh benx auv wuov dauh fai benx nqox wuov dauh mv haih maaih fu'jueiv. Maaih deix m'sieqv dorn wuov dauh haih maaih nyei, mv baac nqox nyei nziaamv-saqv puix caux auv nyei mv zuqc. Maaih deix nqox nyei nziaamv-saqv fai ninh nyei benx gu'nguaaz nyei gaeng, ba'laqc mau daaih nor mv haih borngz mv bieqc gu'nguaaz jaux. Mingh taux gu'nguaaz jaux mv baac mv haih borngz mv bieqc gu'nguaaz jaux. Liuz za'naaic mv haih maaih sin. Maaih deix se haih benx m'sieqv dorn ninh nyei gu'nguaaz jaux wuov mv haih zipv ndau wuov gaeng, mv haih zipv m'jangc dorn nyei gaeng bieqc mingh dongh haih maaih gu'nguaaz. Hnangv naaic ninh haih maaih camv nyungc nyei benx cuotv. Maaih deix haih benx m'jangc dorn nyei buonv-sin nyei nziaamv-saqv, maaih deix haih benx m'sieqv dorn nyei, maaih deix haih benx i hmuangv zorpc jienv mv haih maaih. Liuz aeqv, ninh mbuo dorn wuov bung maiv a'hneiv aqv, mv buangv hnyouv aqv, oix ndau wuov fungx ndau wuov sieqv nzuonx, mv oix longc aqv, oix fungx sieqv nzuonx se weic maiv haih maaih fu'jueiv. Norm waac naaic se, naaiv se horpc nyei fai? Orqc, maaih mienh muoz-doic naaic daaih, naaiv se horpc nyei fai? Eix leiz horpc, horpc zuqc bun wuov dauh dorn dorh wuov dauh sieqv mingh longc gau, mv haih maaih liuz aeqv, fungx nzuonx naaiv horpc nyei fai mv horpc? Weic zuqc dorn wuov dauh yaac benx sienx Tin-Hungh mienh, sieqv yaac benx sienx Tin-Hungh mienh. Mv deix jauv-louc zoux bun yie haiz liuz maiv kuh yiem hnyouv yietc deix. Maiv kuh yiem hnyouv se weic haaix diuc? Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nyei waac naaic jienv nyei. Gorngv taux leih cai leih doix nyei jauv nor, za'gengh maiv horpc yietc deix. Yietc nyungc dongh wuov Tin-Hungh maiv oix jiex. Yietc nyungc Tin-Hungh maiv oix jiex se mbuo leih auv leih nqox. Da'yietv, Tin-Hungh maiv oix mbuo ndau wuov mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh. Naaiv benx daauh kang daauh diuh lingc longc jienv haic bun taux mbuo baamh mienh. Da'nyeic diuh longc jienv nyei jauv se mbuo zuqc hnamv mienh. Da'nyeic diuh lingc longc jienv haic se bun mbuo hnamv mienh. Hnamv mienh naaiv ninh longc duqv jangv nyei. Mbuo haih longc yiem hnamv cai-doix, hnamv fu'jueiv, hnamv domh mienh diex maac, hnamv ziex yiemc ziex yiemc mienh. Hnamv cai-doix naaiv benx longc jienv haic nyei lingc weic haaix diuc? Weic zuqc ndaangc mbuo dorng jaa naaic, mbuo i hmuangv meih dingc hnyouv longc yie, yie dingc hnyouv longc meih. Mbuo dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv fin-mienh, dorng jienv zaangc Diex, dorng jienv jiu-baang mienh, dorng jienv zorng-zengx mienh camv gau, laengz waac gorngv yie oix longc meih, caux meih dorng jaa. Mv zeiz dorng jaa taux ndaamv-dingh, dorng jaa taux ndau wuov yietc hnyangx i hnyangx fai taux haaix norm bouc, weic haaix nyungc benx cuotv daaih liuz yie mv oix longc meih, yie guangc meih. Mbuo laengz nyei waac naaic mv zeiz hnangv nor laengz. Mbuo laengz gorngv mbuo oix dorng jaa taux guei seix, longc yietc seix aqv. Longc taux maaih dauh nzuonx seix ndaangc nor mbuo guaav mingh nor mbuo aengx maaih leiz longc ganh dauh. Mv baac se gorngv mingh gau norm jauv norm jung nyei, mv gunv haaix diuc weic haaix diuc, liuz aeqv, mbuo za'naaic faeqv guangc mingh. Naaiv gengh dorngc gau Ging-Sou. Yie nyei waac dau daaih mbuox mienh muoz-doic, hniev nyei, hniev nyei weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor hatc mbuo nyungc. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic mbuo oix goiv Ging-Sou daaih puix mbuo, mbuo oix goiv leiz puix mbuo, maaih ziex nyungc mbuo oix leiz puix mbuo, mbuo oix ndau wuov yiem leiz gu'nguaaic, oix bun leiz yiem mbuo ga'ndiev. Mv baac ei Ging-Sou naaic mbuo maiv haih hnangv nor zoux. Naaiv Yesu ganh gorngv, mbuo mangc yiem Matv^taai da'hmz zaang 30 taux 32 yiemc. Yesu ganh gorngv joux waac. Yesu gorngv, Aengx maaih joux waac gorngv, haaix dauh leih ninh nyei auv oix zuqc fiev zeiv leih cai sou bun jienv ninh. Naaiv se ndau wuov, wuov zanc ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh naaic benx hnyouv ngaengc haic nyei mienh. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv naaic gengh benx hnyouv ngaengc gau nyei mienh. Ndau wuov benx jaang ngaengc haic, aqc duqv goux gau. Ndau wuov nyei bieiv zeiv haaix dauh goux yaac kouv, goux yaac kouv. Liuz nor ninh mbuo aapv Mose ndau wuov nyei nqoi nzuih bun ninh mbuo m'jangc dorn wuov. Haaix dauh ninh mbuo mv oix longc ninh mbuo nyei auv weic haaix nyungc yaac baac, weic zouv lai-hnaangx mv kuv fai weic sin zaangc mv nzueic hnangv loz wuov fai weic ndau wuov gorngv waac mv daaih qiex mv yaauc fai mv gunv hnangv nor, liuz aeqv, da'faanh nqox mv oix hnangv, nqox fiev zeiv ndau wuov leih cai nyei sou bun auv, auv daaih jienv mingh mi'aqv. Ndau wuov mbuo zunc auv cuotv mi'aqv. Naaic zinh ndaangc mbuo I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc nyei ziangh hoc longc nyei waac, longc nyei leiz hnangv nor, naaic mv zeiz Ging-Sou paaiv, mv zeiz Tin-Hungh paaiv nyei waac. 31 yiemc se ninh maaih ndau wuov gorn-buonv, ninh maaih ndau wuov gorn-baengx hnangv nor yiem naaic daaih. Liuz Yesu cingx daaih ndau wuov nyei maaih mienh naaic, jiem naaic mv deix jauv, Yesu dau, Yesu cingx daaih hnangv nor gorngv mv deix jiez gorn waac. 32 yiemc, mv baac ih zanc yie, dongh gorngv yie naaiv Yesu ganh oc, mv baac ih zanc yie mbuox meih mbuo, haaix dauh leih ninh nyei auv yaac maiv zeiz laaix ninh nyei auv hienx nqox, wuov dauh auv aengx mingh longc siang-nqox, wuov dauh loz-nqox zoux bun ninh nyei auv benx hienx nqox nyei mienh. Ninh longc wuov dauh siang-nqox yaac benx hienx auv nyei mienh aqv. Mbuo mangc ga'naaiv mbuo, Yesu hatc gorngv eix leiz naaic aqv, mbuo maiv horpc zuqc leih cai leih doix nyei jauv naaiv maaih ziex yiemc Ging-Sou camv haic nor. Mbuo mv zeiz gorngv taux leih auv leih nqox nyei jauv naaic, yie mv dorh Ging-Sou camv daaih mangc caux mbuo muonc, mv baac mangc mv yiemc Ging-Sou bun yie jangx taux gorngv, mv dauh dorn ganh oix leih ninh nyei auv fai? Fai ninh nyei diex maac aapv ninh leih fai? Ninh nyei diex maac oix longc fu'jueiv, oix longc gu'nguaaz-fun daaih liuz mv haih duqv gu'nguaaz-fun, aeqv, mingh guaix mbuangz. Gauh camv naaic m'sieqv dorn zuqc guaix, benx m'sieqv dorn wuov dauh naaic zuqc dorng jienv jaa mv haih maaih sin nor, maaih ziex dauh ziex baeqv ziex cin ziex waanc ziex ziux dauh m'jangc dorn ganh buonv-sin maaih baengc daaih, ninh nyei buonv-sin nziaamv-saav mv henv daaih, maiv haih zoux bun m'sieqv dorn maaih sin liuz aeqv, mingh qaqv guaix auv. Aav dangh leih nqoi liuz auv mingh longc ganh dauh m'jangc dorn, ndau wuov ninh haih maaih sin mi'aqv, weic zuqc wuov dauh m'jangc dorn ganh hnangv nor. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mingh bun ndie-sai zaah, oix zuqc bun ndie-sai zaah mangc gaax, benx nqox nyei baengc fai, nqox nyei buonv-sin fai, auv nyei fai. Mv gunv benx auv nyei fai benx nqox nyei, weic meih mbuo dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv fin-mienh, dorng jienv jiu-baang, dorng jienv fin-saeng laengz nyei ngaengc waac, ih hnoi mbuo dorng jaa oix longc taux guei seix. Naaiv meih laengz nyei waac naaic meih zuqc ei jienv zoux. Se gorngv meih laengz nyei waac meih mv ei jienv zoux nor, bun cing hnangv nor, meih benx ga'naaiv gorngv-baeqc. Ga'naaiv gorngv-baeqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien naaiv Tin-Hungh maiv a'hneiv, baamh mienh yaac maiv a'hneiv lorqc. Liuz aeqv, Naaiv naaiv mbuo zoux ei mbuo nyei hnyouv. Ging-Sou gorngv mv dungx douh ganh duqv longx ni. Naaiv naaiv meih douh ganh duqv longx mi'aqv. Meih nyei auv naaic benx Tin-Hungh zeix daaih bun meih benx meih nyei la'saengx mbungv, caux meih dorng jaa caux guei seix, bun cing gorngv meih mv ziangh zien nyei hnamv meih nyei auv hnangv meih hnamv meih ganh nyei sin nor. Se gorngv meih hnamv meih nyei auv hnangv meih ganh nyei sin nor, mv gunv auv maiv haih maaih gu'nguaaz, meih nyei gaeng longx henv nyei mv baac auv ninh mv haih maaih gu'nguaaz, meih hnamv ninh daaih aqv, meih zungv oix korv-lienh ninh, meih zungv oix caux jienv ninh daav za'eix mangc gaax. Hnangv naaic nor mbuo mv haih maaih. Liuz aeqv, mbuo haih daav ganh nyungc za'eix. Maaih deix ndie-sai haih zorqv nqox nyei gaeng daaih mingh dapv auv nyei jaux. Naaiv benx yietc nyungc za'eix mbuo zuqc cuotv deix nyaanh nyei lorqc, mv baac za'gengh oix longc benx mbuo ganh nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv nor, ndie-sai haih zorqv nqox nyei gaeng daaih mingh dapv jienv auv nyei jaux liuz aeqv, bun auv haih maaih gu'nguaaz. Naaiv yaac maaih yietc nyungc za'eix. Se gorngv naaiv maiv haih benx mv duqv nor, mbuo hnangv nor zoux juangc jienv hlorpv, juangc jienv mingh hlorpv gu'nguaaz daaih benx mbuo nyei gu'nguaaz yaac duqv nyei. Ni, ninh maaih camv nyungc za'eix nyei, mv zuqc leih lorqc, gengh mv zuqc leih. Kungx laaix naaiv leih nor, gengh benx nyaiv haic nyei sic, gengh nyaiv haic, yaac maiv horpc Tin-Hungh yietc deix. Lengc jeiv nyei se gorngv meih benx sienx Tin-Hungh mienh, meih nyei m'sieqv dorn maiv haih maaih gu'nguaaz liuz, meih fungx meih nyei auv nzuonx, ndo wuov guangc meih nyei auv aqv. Naaiv meih zoux daaih meih mingh longc ganh dauh, meih benx hienx nqox nyei mienh. Meih nyei auv mingh longc ganh dauh, zoux bun ninh yaac benx yietc dauh dorngc ndo wuov Tin-Hungh nyei mienh ei Ging-Sou. Mv baac se gorngv mv dauh nqox za'gengh maiv oix longc weic ninh nyei domh mienh aapv fai weic muoz-doic aapv fai, haaix dauh aapv mv dauh m'jangc dorn guangc ninh nyei auv, wuov dauh dorngc. Meih mbuo benx domh mienh diex maac nyei mienh aapv meih nyei dorn guangc meih nyei mbuangz liuz aeqv, weic mv haih gu'nguaaz, weic mv haih maaih gu'nguaaz nor, meih mbuo yaac dorngc. Muoz-doic cien-ceqv haaix dauh aapv mv dauh dorn guangc ninh nyei auv, wuov deix yaac yietc zungv dorngc. Yiem baamh gen meih mbuo haih biaux duqv ndutv nyei, mv baac taux Tin-Hungh nyei nza'hmien nor meih mbuo mv haih biaux mv ndutv. Tin-Hungh zungv oix maaih waac-naaic gaax weic haaix diuc meih laengz jienv dorh mv dauh sieqv mingh benx meih nyei auv, benx meih nyei cai-doix liuz aeqv, zoux haaix nyungc meih guangc ninh. Mv dauh sieqv naaiv benx Tin-Hungh nyei sieqv oc. Yie oix mbuox mbuo duqv hiuv gorngv benx diex benx maac nyei mienh, mv dauh mbuangz bieqc meih mbuo nyei biauv zong ndo wuov muonh-nyieqc, naaiv ninh benx Tin-Hungh nyei sieqv. Meih mbuo guangc ninh, mangc ninh mv faaux mueic weic ninh maiv haih maaih gu'nguaaz naaiv, meih mbuo mangc Tin-Hungh mv faaux mueic. Meih mbuo ndo wuov haih dorngc Tin-Hungh caux jienv aengx dorngc mv dauh sieqv nyei domh mienh diex maac. Wuov zanc mbuo ndaangc mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc naaic, mbuo mv haih hiuv duqv gorngv haaix dauh maaih gu'nguaaz fai haih maaih fai mv haih maaih naaic, mbuo mv hiuv. Mv baac meih dingc hnyouv longc ninh ni, meih dingc hnyouv longc ninh liuz, mv gunv maaih haaix nyungc meih oix zuqc tengx jienv liuc leiz, tengx jienv ndaam-dorng, oix zuqc hnamv ninh hnangv hnamv meih ganh nyei sin nor. Mv zeiz nor ndo wuov meih dorngc dorng jaa nyei leiz mi'aqv. Hnangv naaic, gorngv waac hniev nyei bun taux dorn wuov dauh caux jienv dorn nyei domh mienh oc. Tov meih mbuo ndo wuov oix zuqc fingx norm dorngx. Yie nyei waac-dau nor, se gorngv dorn za'gengh maiv oix longc weic ninh ganh dingc hnyouv fai weic ninh nyei hmuangv doic aapv ninh dingc hnyouv fai, ndo wuov nyei mv gunv weic haaix nyungc aqv nor, oix zuqc guangc sung, ei leiz guangc sung, weic zuqc meih mbuo ei leiz longc daaih. Mbuo mienh mv zeiz janx-ba'miuh, mbuo mv mingh caangv auv caangv nqox daaih longc. Meih mbuo yaac mv zeiz mingh caangv dauh sieqv daaih longc. Hnangv nor nor oix zuqc ei leiz guangc sung. Liuz aeqv, domh mienh, sieqv nyei domh mienh oix zuqc zipv mbuo nyei sieqv nzuonx. Zipv mbuo nyei sieqv nzuonx daaih caux mbuo yiem jienv. Taux wuov dauh dorn, mv dauh sieqv oix zuqc zaangv longx ninh buonv-sin nzuonx daaih liuz, mv dungx mingh hienx dorn, mv dungx mingh gaanv jienv mingh ndo wuov nyei dorng jaa caux ganh dauh. Se gorngv mv dauh dorn gengh mv oix longc guangc sung liuz yiem dingc yiem horpc nyei, zuov mv dauh dorn ninh aengx lorz duqv ganh dauh auv. Ninh lorz duqv ganh dauh auv daaih longc jienv nor, wuov nzunc naaiv wuov dauh dorn mingh bueix ganh dauh sieqv. Liuz aeqv, ninh mingh bueix ganh dauh sieqv nor, ninh za'naaic zoux bun benx hienx nyei jauv. Hienx nyei jauv aeqv, se benx yietc nyungc dongh wuov Ging-Sou nqoi nzuih bun mbuo guangc duqv. Mv baac mv gunv mbuo maaih hienx, Ging-Sou yaac oix mbuo zorc, oix mbuo goiv hnyouv, oix mbuo nyiemc zuiz bun doic, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, aengx nzuonx daaih zoux horpc. Naaiv benx Ging-Sou nyei oix, Ging-Sou ndau wuov hnangv nor njaaux mbuo. Liuz aeqv, wuov dauh sieqv yiem longx yiem dingc nyei, mv dungx mingh nziaauc ganh dauh dorn, mv dungx mingh ceux ganh dauh dorn, zuov taux wuov dauh dorn dorng jienv jaa liuz nor, ninh hienx ganh dauh mi'aqv. Bun cing gorngv ndau wuov nyei ninh maaih hienx nyei jauv aeqv, dorngc dorng jaa nyei leiz liuz wuov dauh sieqv ndau wuov nyei haih dorng jaa caux ganh dauh dorn nqa'haav hingv. Liuz aeqv, mv baac naaiv zoux bun wuov dauh sieqv kouv haic oc. Zoux bun wuov dauh sieqv ndortv hnyouv, zoux bun wuov dauh sieqv haiz ganh zuqc nqemh nyei mienh. Yie naaiv mingh dorng gau jaa za'naaic zoux ndau wuov mienh nqemh yie, nqemh zaanh nqemh zengc, aengx fungx yie nzuonx bun nyei domh mienh. Wuov dauh sieqv ninh ndortv hnyouv, ninh nyei hnyouv mun, ninh nyei hnyouv maaih naanc mi'aqv. Hnangv naaic ninh oix zuqc mingh buangh fin-saeng fai buangh ndau wuov orn hnyouv sai fai caangh laangh nyei mienh tengx wuov dauh sieqv zieqv duqv gorngv, mv gunv baamh mienh nqemh, mv baac Tin-Hungh funx mbuo dauh dauh maaih jaax-zinh nyei. Da'faanh ninh yiem wuonv Tin-Hungh nyei zien leiz, da'faanh ninh kaux wuonv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh yaac buatc ninh maaih jaax-zinh yiem naaiv. Weic zuqc Yesu liouc nyei buoz-nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax naaic nzaaux nzengc nyungc-nyungc mbuo nyei zuiz. Liuz wuov dauh dorn nor, ndongc haaix zungv oix zuqc fingv yiem ninh ganh nyei maengc yiem ndau Ging-Sou. Yie sienx gorngv naaiv mv zeiz yie houv nyei waac, mv baac yie sienx gorngv, se gorngv meih nyei auv kungx weic naaiv hnangv meih guangc ninh nor, meih mingh longc ganh torngx, yie hnamv daaih Tin-Hungh nyei en aqc duqv nzie taux meih aqv, weic zuqc meih dorngc dorng jaa nyei leiz. Meih yaac zoux ndau wuov mangc mv dauh sieqv mv faaux mueic. Mv gunv mv dauh sieqv ndau wuov nyei buonv-sin hnangv haaix nor, mv baac ninh benx Tin-Hungh nyei sieqv. Tin-Hungh bun maengc ninh cuotv seix yiem baamh gen bieqc ninh nyei domh mienh diex maac, liuz bun ninh domh mienh diex maac dorh ninh hlo daaih benx auv bun meih longc hnangv. Hnangv naaic, hnangv nor zoux longx jiex bun meih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, longx jiex bun meih ndau wuov nyiemc zuiz bun meih nyei auv, goux longx meih nyei auv, longc meih nyei auv nzuonx, dorh ninh caux jienv meih daav za'eix daaih mingh lorz ndie-sai, buangh ndie-sai, mangc gaax hnangv haaix nor haih tengx duqv mbuo maaih gu'nguaaz. Za'gengh mv haih maaih gu'nguaaz, mbuo i hmuangv yaac mv benx haaix nyungc, mbuo juangc jienv mingh hlorpv, maaih fu'jueiv camv gau, qiemx zuqc domh mienh diex maac dorh ninh mbuo, beu ninh mbuo, goux ninh mbuo. Se gorngv meih hnangv nor zoux nor, yie sienx gorngv Tin-Hungh oix ceix fuqv meih. Tin-Hungh oix bun za'eix meih mbuo ndau wuov nyei haih maaih fu'jueiv se longx haic. Maiv haih maaih fu'jueiv naaic zoux bun mbuo ndortv hnyouv. Mv baac yie oix mbuox mbuo gorngv, laanh baav mienh, se gorngv Tin-Hungh mv ceix fuqv mbuo maaih daaih nyei fu'jueiv naaic, maaih deix maaih daaih yaac mv haih duqv dorh hlo. Maaih deix dorh hlo daaih mbuo liemh mv duqv ninh nyei qaqv nyanc. Daaux nzuonx daaih ninh zoux ziouv gunv jienv mbuo, la'nyauv jienv mbuo, zoux bun mbuo ziangh seix nyei kouv. Maaih ziex dauh domh mienh yie buatc dorh fu'jueiv hlo daaih, fu'jueiv gengh hoic ninh mbuo zinh nyaanh mbu'ziex, fu'jueiv gueix nyanc nzengc, fu'jueiv caangv longc nzengc, aengx zoux doqc zoux cunv bun domh mienh nzauh daaih bueix m'njormh gox nzengc. Ni, mbuo hnamv fu'jueiv nyei lorqc, oix longc fu'jueiv nyei lorqc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh mv ceix fuqv njiec fu'jueiv nyei maengc naaic, m'dauh fu'jueiv naaic ninh daaux nzuonx daaih haih benx meih nyei win-wangv, ciouv jiex bun meih, waaic jiex bun meih. Meih nyei ziangh maengc gauh longx faaux fai? Zungv maiv gauh longx faaux, nziex zungv aengx gauh waaic jiex, mv maaih fu'jueiv zungv gauh longx. Bieqc hnyouv nyei fai, mienh muoz-doic? Yie gorngv nyei waac naaic hniev nyei. Hniev weic zuqc yie yietc dauh naaiv yie jienv yiem caux cing-nzengc nyei maengc. Yie jienv yiem ndau wuov mbuo Tin-Hungh njaaux nyei zien leiz. Jienv weic zuqc yie hnamv mienh muoz-doic oc. Mienh muoz-doic, tov haiz yie nyei hnyouv. Yie mv zeiz nzorng meih mbuo, yie mv zeiz youx meih mbuo, mv baac yie gorngv naaiv weic oix bun meih mbuo fingv. Maiv dungx bun aapv eix gunv, mv dungx bun meih ganh nyei hnyouv, meih ganh nyei eix gunv meih. Se gorngv meih ganh nyei hnyouv, meih ganh nyei eix gunv meih nor, daaih hnangv nor lorqc. Mv nyungc mv horpc hnyouv faeqv guangc, mv kang mv horpc hnyouv faeqv guangc, mv nyungc mv doix hnyouv faeqv guangc. Hnangv nor nor setv mueiz daaih meih mv maaih haaix nyungc aqv, daaih meih ganh ndoqc ndoqc wuov hnangv aqv. Weic zuqc nyungc-nyungc naaic ninh haih benx cuotv nyei jauv naaic mv maaih yietc nyungc haih doix meih nyei hnyouv. Ei baamh mienh nyei hnyouv mbuo guangc, mbuo guangc hnangv naaic nor, mbuo nyei sin zaangc naaiv maaih ziex nyungc dongh mbuo mv horpc hnyouv, mbuo gaatv guangc, gaatv guangc, gaatv guangc, hngaqv guangc naaic, setv mueiz daaih mbuo zungv mv maaih haaix nyungc benx aqv. Se gorngv mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo loz-aapv eix gunv jienv mbuo nor, mbuo haih zoux nyungc sic nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, gengh mv haih zoux nyungc. Tov dau mv deix waac hniev nyei oc, hniev nyei bun se gorngv nqa'haav hingv dorn meih haiz fai dorn nyei domh mienh diex maac haiz nor, yie hnamv daaih meih mbuo haih qiex jiez yie nyei weic zuqc yie gorngv waac hniev haic. Qiex jiez yie duqv nyei oc. Mv baac mv tov mv dungx qiex jiez Tin-Hungh. Tov mv dungx pienx Tin-Hungh nyei zien leiz. Liuz longx hnamv, se gorngv oix duqv longx, oix Tin-Hungh ceix fuqv nor, ndau wuov nyei ei jienv yie gorngv nyei waac zoux. Yie sienx gorngv Tin-Hungh oix dorh jauv yuonx jauv mbuo. Liuz za'gengh maaih hnyouv oix caangh laangh fai caangh laangh gauh muonc gauh ndo nor, gunv koi hnyouv heuc daaih caux yie jiu tong duqv nyei oc. Yie a'hneiv koi jienv gaengh bun mienh muoz caux jiu tong duqv nyei. Naaiv se ndau wuov tov dau mv joux waac hniev deix nyei nzuonx bun taux meih mbuo dongh naaic nyei mienh. Da'nyeic joux waac naaic, mv deix mv joux waac yaac hniev haic bun yie. Ndau wuov, hniev haic bun yie, hniev se weic haaix diuc? Weic yie hnamv haic mbuo mienh muoz-doic. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yie tov gorngv joux waac naaiv, yie mv zeiz gorngv ceng yie ganh. Yie mbuo i hmuangv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv zoux gong, yie zoux gong ziangh hnyangx dorng naaic, yie zengc njiec nyei qangx, yie maaih nyei njapc qangx, liuz yie liouh m'deix qangx daaih mingh taan Tin-Hungh nyei doz, taan Tin-Hungh nyei waac bun ganh dauh hiuv ganh dauh haiz. Liuz yie mbuo naaic zanv jienv, yie mbuo ganh naaic zanv jienv longc, siou nyaanh daaih liuz haih duqv deix nyaanh mingh maaiz ciex ndaix zinh, daaih liuz haih duqv cuotv guoqv mingh buangh mienh muoz koi wuic fai, mingh orn hnyouv mienh fai, mingh njaaux mienh. Yie mbuo lom yie mbuo nyei lui-mbuoqc, lom yie mbuo nyei houc-mbuoqc nyei nyaanh mingh longc, maiv maaih haaix dauh tingx, maiv maaih haaix dauh tengx haaix nyungc. Ziangh hoc zoux gong ziangh hnyangx ziangh hnyangx nyei siou daaih nyei ziangh hoc naaic, za'gengh weic kuv fienx nyei gong. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie hnamv haic mienh muoz, yie jangx taux yie dauh zuiz-mienh. Tin-Hungh hnamv yie, siev jienv tin-dorngh njiec baamh gen daaih njoux yie. Hnangv naaic yie duqv njoux liuz, yie maaih nyei ziangh hoc yie yaac oix zuqc dorh Ziouv nyei zien leiz mingh taan mbuox ganh dauh. Hnangv naaic, yie hnangv nor gorngv deix waac se weic yie gengh hnamv caux korv-lienh haic mbuo baamh mienh dongh zuqc aapv eix gunv nyei mienh, mv gaengh sienx nyei mienh, zuqc Saadaan, zuqc mienv, zuqc ziex nyungc zuiz hoic mbuo. Sienx daaih nyei mienh yaac mbuo yaac maaih deix naaic mv hiuv Ging-Sou, maaih deix hiuv Ging-Sou nyei mv dorh daaih longc, aengx bun zuiz gunv, aengx zoux hoic jiu-baang, zoux hoic Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv deix naaiv zoux bun yie hniev hnyouv. Liuz haaix zanc yie dau yie gorngv nyei waac nor, mienh muoz-doic haiz yie nyei qiex seix deix, qiex seix deix weic zuqc yie hnamv mienh muoz-doic, mv oix bun meih mbuo sueih meih mbuo nyei eix gunv meih mbuo zoux cuotv mv benx nyei jauv, hoic zuqc yietc laanh mienh, hoic zuqc yietc norm hmuangv doic, aengx hoic bieqc jiu-baang, hoic Yesu, jiu-baang benx Yesu nyei sin. Hnangv naaic, nyungc-nyungc jiu-baang mbuo zoux nyei zuiz naaic hoic Yesu kouv haic. Yesu zuqc ding yiem ziepc nzaangc jaax kouv gau, zoux hnyungv mbuo aengx zoux zuiz daaih aengx dorh Yesu mingh ding nzunc, aengx ding nzunc, aengx ding nzunc. Hnangv nor naaic yie haiz hniev hnyouv cingx daaih oix zuqc gorngv deix waac bun mienh muoz. Da'nyeic joux waac naaic, maaih mienh naaic taux gorngv, maaih ziex dauh fin-saeng guangc jienv jiu-baang mingh lorz nyaanh, weic zuqc jiu-baang maiv maaih nyaanh hlaax bun fin-saeng. Liuz fin-saeng qiemx zuqc nyanc, qiemx zuqc hopv, fin-saeng maaih hmuangv doic, jiu-baang ndau wuov mv maaih nyaanh tengx mv duqv fin-saeng maaih nyaanh hlaax daaih. Liuz fin-saeng za'naaic oix zuqc mingh lorz nyanc lorz hopv, guangc jienv jiu-baang namx njiec, jiu-baang gengh namx, yaac mv maaih ndau wuov ziouv, mv maaih dauh bieiv dorh jiu-baang mienh, jiu-baang mienh namx camv haic. Hnangv haaix nor zoux? Mienh muoz-doic hnangv nor naaic. Mv joux waac qiemx zuqc waac-dau ndaauv nyei, mv baac tov gorngv nangh nangv nor, weic zuqc ndau wuov nda'heix ziangh hoc dangh mv nangc gaux mbuo bieqc gorngv taux mbuo nyei hoc-dauh. Ei Ging-Sou gorngv nyei waac nor, jiu-baang horpc zuqc ndau wuov tengx deix zinh nyaanh fai nyanc hopv bun ndau wuov zoux fin-saeng nyei mienh. Weic zuqc dauh dauh ndau wuov nyei zoux gong naaic ninh mbuo qiemx, mv zeiz gorngv dauh dauh zoux gong lorqc, mbuo dauh dauh baamh mienh qiemx zuqc nyanc qiemx zuqc hopv. Se gorngv fin-saeng ninh ndau wuov maiv haih maaih ziangh hoc mingh lorz nyanc hopv yiem ga'nyiec, ninh nyei ziangh hoc naaic bun jiu-baang mi'aqv, ndau wuov weic jiu-baang mi'aqv nor, jiu-baang haih nzie duqv nor, jiu-baang oix zuqc tengx jienv nzie deix zinh nyaanh bun ninh gaav biauv yiem fai ndau wuov nyei maaiz nyanc maaiz hopv tengx ninh nyei hmuangv doic. Liuz fin-saeng maaih qaqv liuc leiz dorh jiu-baang mingh. Se gorngv fin-saeng zoux gong camv nyei, zoux gong buangv ziangh hoc, mv baac mv maaih nyaanh hlaax bieqc, Aengx fin-saeng ganh yaac maaih hmuangv doic nyei nor, ninh yaac mv haih zoux mv duqv lauh, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv zungv qiemx zuqc nyanc hopv, qiemx zuqc dorngx yiem. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo yiem Da'yietv Ti^mo^tai da'5 zaang 18 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, ngongh linc mbiauh nyei ziangh hoc maiv dungx dou ngongh nyei nzuih baengx. Mbuo aengx mangc yiem wuov Nzamc Leiz-Latc 25 zaang da'4 yiemc yaac gorngv, zoux gong nyei mienh horpc zuqc duqv gong-zinh. Eix leiz se gorngv jiu-baang haih tengx duqv nor maah, jangx jienv oc, yie gorngv se gorngv, mv zeiz gorngv aapv jiu-baang. Se gorngv jiu-baang ndau wuov hiaangx nyei, maaih mienh zoux gong nyei yaac ndau wuov haih fongc horc duqv zinh nyaanh daaih tengx duqv deix fin-saeng nyei nor, naaiv benx jiu-baang nyei gong. Jiu-baang oix zuqc ndau wuov liuc leiz deix zinh nyaanh. Mv zeiz gorngv jiu-baang haih nyei, maaih zinh maaih nyaanh nyei yaac mv laengz bun fai mv kangv tengx ndau wuov fin-saeng nor, naaiv yaac benx ndau wuov mv horpc. Se gorngv jiu-baang mv maaih zinh mv maaih nyaanh, weic zuqc jiu-baang faix mienh zoqc nyei, liuz aqv, yaac mv maaih ndau wuov mienh zoux gong longx, mv duqv ndau wuov nyaanh hlaax bieqc daaih, mv maaih nyaanh hlaax cingv fin-saeng, oix cingv nyei, oix tengx nyaanh hlaax fin-saeng nyei mv baac za'gengh zoux mv duqv nor, wuov nzunc fin-saeng yaac oix zuqc bieqc hnyouv. Gorngv naaiv mv zeiz jiu-baang ndau wuov mv maaih hnyouv tengx, mv zeiz jiu-baang mv zieqv mv taaih fin-saeng, guangc jienv bun fin-saeng zoux gong kouv, mv baac ndau wuov mv maaih nyaanh hlaax, fin-saeng yaac oix zuqc bieqc hnyouv taux naaic. Maaih dauh baav mienh ndau wuov oix zoux fin-saeng se mv zeiz za'gengh ziangh zien nyei weic siev maengc weic jiu-baang. Maaih deix ninh mbuo zoux gong, maaih deix ninh mbuo laengz benx fin-saeng se da'yietv duqv norm mengh dauh gorngv yie duqv benx fin-saeng, duqv zipv mienh taaih. Maaih yiemc baav mienh ninh mbuo zoux fin-saeng se weic duqv nyaanh hlaax camv, weic maaih nyaanh hlaax hlang nyaanh hlaax camv nor ninh mbuo mingh zipv norm gong. Yiem Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo ndau wuov norm-norm jiu-baang naaic, ninh mbuo qiemx zuqc fin-saeng nor, ninh mbuo zoux sou cuotv mingh. Zoux sou cuotv mingh mbuox mienh camv gorngv, yie mbuo jiu-baang qiemx zuqc fin-saeng, yie mbuo laengz tengx nyaanh hlaax mbu'ziex mbu'ziex, liuz nyanc hopv nyei jauv mbu'ziex dorngx yiem la'haaix. Se gorngv bun duqv nyaanh hlaax hlang nor, gengh maaih mienh maaih janx fungx sou bieqc daaih, yie laengz benx fin-saeng bun meih mbuo yiem mbuo nyei jiu-baang. Yie mbuo seix jiex, yie mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv ndau wuov haaix norm jiu-baang lorz fin-saeng mv baac nyaanh hlaax zoqc nor, mbuo buatc mienh fungx sou bieqc ndau wuov zipv norm gong naaic zoqc gau. Maaih dauh baav mienh ninh mbuo za'gengh siev maengc weic Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv dorh ndau wuov zinh nyaanh nyei jauv daaih longc jienv. Ninh mbuo ndau wuov maaih nyanc mbu'ziex, ninh mbuo ei wuov zipv ei wuov zoux mingh. Aengx bun mbuo jangx taux Ging-Sou, Matv^taai da'6 zaang 24 yiemc hnangv nor gorngv bun taux mbuo yietc zungv mienh lorqc. Ging-Sou gorngv, maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aeqv, ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Mv deix waac naaiv bun taux ndau wuov benx fin-saeng nyei mienh. Fin-saeng nyei mienh hiuv duqv mv deix Ging-Sou longx gau, ninh mbuo doqc, ninh mbuo buih, ninh mbuo njaaux, ninh mbuo daaih ndau wuov zunh doz bun jiu-baang mienh muangx, ninh mbuo hiuv duqv mv deix Ging-Sou longx gau. Eix leiz se yie gorngv se gorngv fin-saeng benx ndau wuov zinh douh nyaanh, liuz yaac benx mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh nor, ninh zoux gong caux jiu-baang naaic daaih mv haih zoux duqv lauh aqv. Weic zuqc jiu-baang mbuo mv zeiz benx ndau wuov butv zoih nyei mienh, mbuo mv haih jaa nyaanh hlaax, maaih nyaanh hlaax camv nyei bun fin-saeng liuz nor, fin-saeng mv haih yiem mv duqv nor, ninh maaih nor, ninh maaih naaiv nyungc hnyouv nor ninh daaih mingh aqv. Mv gunv hnangv nor, jiu-baang benx Yesu nyei sin. Yesu guaax hnyouv nyei. Se gorngv meih mbuo nyei jiu-baang, meih mbuo nyei fin-saeng dorh gau mbuo liuz mbuo mv maaih nyaanh hlaax, ninh mbuo zuqc cuotv mingh lorz nyanc lorz hopv nor, mv dungx namx hnyouv oc. Zeiz nyei lorqc, maaih mienh namx njiec. Mv baac se gorngv meih mbuo namx hnyouv nor, naaiv bun cing haaix nyungc? Naaiv bun cing gorngv meih mbuo nyei hnyouv naaic mingh hietv wuov dauh fin-saeng. Meih mbuo maaih wuov dauh fin-saeng nor, mbuo jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Mv maaih wuov dauh fin-saeng nor, mbuo za'naaic namx hnyouv njiec, Hnangv naaic meih mbuo nyei sienx fim naaic mingh guaax wuov dauh fin-saeng gauh camv mbuo mingh guaax an Tin-Hungh. Se gorngv mbuo nyei sienx fim naaic hietv Tin-Hungh, an Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mv maaih fin-saeng mv baac mbuo haih juangc jienv gapv jienv, mbuo haih baaux nzung mbuo baaux nzung, haaix dauh haih doqc yiemc baav Ging-Sou doqc daaih mbuo juangc jienv corngh juangc jienv hnamv. Za'gengh mv haih maaih mienh doqc Ging-Sou. Ih zanc fin-saeng zunh doz camv gau, yiem Facebook, yiem YouTube camv gau, mbuo juangc jienv gapv jienv zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix ziangx liuz mbuo lorz diuh ndo wuov yietc dauh fin-saeng zunh nyei doz yiem Facebook, yiem YouTube zorqv daaih ndo wuov nyei bungx, bungx daaih liuz yietc zungv juangc jienv muangx, yietc zungv juangc jienv muangx, yietc zungv juangc jienv corngh ni. Se gorngv meih mbuo hnamv Tin-Hungh za'gengh Tin-Hungh njoux yie nyei maengc cuotv daaih, Tin-Hungh fingx yie, yie benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv zuqc benx zuiz nyei naamh nyouz, mv zuqc zoux benx mienv nyei bou, mv zuqc benx mienv nyei nouh. Hnangv naaic, fin-saeng mingh, sueih binc nyei mingh, meih mbuo nyei sienx fim mv zuqc namx njiec. Mv dungx zunc fin-saeng, mv baac ndo wuov nyei gan Yesu nyei zaux-mbiec. Maiv dungx zunc fin-saeng, zunc gan Yesu nyei zaux-mbiec. Mv gunv mbuo maaih fin-saeng ndongc haaix longx, mv maaih mv baac mbuo nyei sienx fim mv ndortv, mbuo daaih nzipc jienv mingh. Dongh wuov maaih fin-saeng jorm hnyouv, maiv fin-saeng jorm hnyouv m'deix naaic, haih benx mbuo ndo wuov Giduc mienh. Mbuo Giduc mienh naaic ninh haih benx ndo wuov buo yiemc mienh ei Ging-Sou mbuox mbuo. Maaih dongh jorm hnyouv nyei wuov deix, maaih dongh ndo wuov nyei un-un mv jorm mv namx wuov baan, aengx maaih dongh namx wuov baan. Mbuo naaic gaax mbuo ganh, yie benx haaix nyungc Giduc mienh? Yie benx haaix yiemc sienx Yesu nyei mienh? Yie benx dongh jorm hnyouv wuov yiemc mienh fai? Mv gunv maaih fin-saeng mv baac yie nyei sienx fim corc nangh nyei yiem jienv nyei, yie bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh. Ndo wuov mv haih baaux nzung, mienh baaux nzung camv gau, mbuo ih jaax hnoi mienh baaux ndo wuov nzung sou naaic, nzung pou naaic, ninh mbuo baaux cuotv camv gau, mbuo dorh daaih juangc jienv bungx yiem zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc. Maaih mienh zunh doz hnangv yie gorngv nor, bungx ndo wuov fin-saeng zunh doz yiem Facebook, yiem YouTube zorqv daaih bungx muangx. Zoux haaix nyungc namx njiec, mv dungx namx njiec, mv dungx zunc mienh, mv dungx gan mienh, mv baac hoqc gan Yesu nyei zaux-mbiec. Hnangv nor mbuo mv ndortv hnyouv. Liuz dongh fin-saeng wuov deix za'gengh guangc jienv jiu-baang weic laaix zinh laaix nyaanh, mauv zinh mauv nyaanh wuov deix, mbuo oix zuqc aengx zaah mangc gaax mbuo nyei sienx fim. Mbuo laengz jienv gorngv mbuo mingh kauv hoqc Ging-Sou, bieqc Ging-Sou horqc dorngh cuotv daaih weic haaix nyungc? Weic siev maengc benx Yesu nyei bou fai? Fai mbuo weic siev maengc weic ganh nyungc hnangv naaic. Zoux fin-saeng nyei mienh yaac oix zuqc zaah ganh nyei hnyouv, ganh nyei sienx fim caux Tin-Hungh. Jiu-baang mienh yaac fih hnangv nyei oix zuqc zaah mbuo nyei hnyouv, zaah mbuo nyei sienx fim caux Tin-Hungh. Cin-maanc maiv dungx gan ndo wuov mienh oc. Yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo maaih dauh fin-saeng daaih njaaux mbuo, dorh mbuo jorm hnyouv haic, gengh hnamv Tin-Hungh, ninh zunh nyei doz longx haic, laengz zingh Tin-Hungh bun naaiv norm qangx mbuo. Mv baac aa deix ninh mv yiem fai, ninh daic mingh fai, ninh biaux mingh nor, mbuo zorqv hnyouv kungx an zunv dauh fin-saeng hnangv nor, mbuo ndongc haaix zungv ndortv hnyouv ziangx aqv. Maaih norm ziangh hoc mbuo ndortv hnyouv aqv, weic zuqc baamh mienh naaiv ninh haih gox, ninh haih daic, fai ninh haih tiuv hnyouv, ninh haih biaux mbuo. Mv baac mbuo zorqv mbuo nyei hnyouv an Tin-Hungh, mbuo nyei sienx fim an Tin-Hungh nor, mv gunv lungh ndiev maaih haaix nyungc benx cuotv, mbuo corc zeiz yiem jienv nyei, souv jienv nyei, weic zuqc Tin-Hungh nyei mbuox beu jienv mbuo. Tov zuiz zunh doz. Dau mv deix i joux waac bun meih mbuo daaih naaic zunh i norm doz borqv jienv naaiv oc. Ndo wuov nyei gorngv daaih hniev deix nyei, mv baac nor se tov ndo wuov setv mbuo naaiv liuz aqv. Dangh hitv nor bun fin-saeng dingh dangh hitv hopv deix wuom ndaangc liuz aqv. Hnangv nor gorngv ei dongh a'jang fin-saeng duqv dau wuov deix i joux waac naaic nyei jauv, da'yietv joux nor, Tin-Hungh nyei nza'hmien, Ging-Sou nyei waac se cuotv liuz auv fai nqox fai orqc maaih mingh maaih hienx nyei jauv liuz, ninh mbuo maaih leiz guangc hnangv. Cuotv liuz naaic meih mbuo guangc doic nor naaic dorngc Tin-Hungh nyei leiz liuz aqv. Hnangv a'jang fin-saeng gorngv nor, yiem naaiv baamh gen nziex mbuo haih biaux ndutv ndutv, mv baac mbuo dih hnoi mbuo taux Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mbuo zuqc mingh ndaam-dorng mbuo nyei buonc dongh mbuo zoux nyei zuiz. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh nor mbenc hnangv nor liuz leiz. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc, tengx jienv bun meih mbuo haih, naaiv dauh dorn haih goiv hnyouv yaac aengx longc wuov dauh zipv wuov dauh auv longc jiex hnangv mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien laengz orqc. Maiv gunv haaix nor butv baengc fai wangc siangx orqc, fai jomc fai kouv orqc, hnangv nor yie baac mbuo maiv guangc jaax wuov, maiv dungx la'kuqv dongh mbuo laengz ngaengc waac yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem jiu-baang doic nyei mienh orqc, fai fin-saeng nyei nza'hmien wuov, maiv dungx la'kuqv oc. Hnangv nor laengz zingh orqc, laengz zingh fin-saeng duqv dau daaih naaiv deix waac hnamv daaih, maiv zeiz naaiv doix hnangv, mv baac aengx njaaux taux jiex doix orqc. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo nanv wuonv Tin-Hungh nyei leiz oc. Hnangv nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv longc Tin-Hungh nyei leiz nor, mbuo hnangv nor benx gorngv, benx funx gorngv benx sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei leiz. Hnangv naaic nor tov orn hnyouv liuz aeqv, lengc jeiv nyei hnangv a'jang duqv gorngv taux nor orqc, naaiv dauh muoc ninh mv maaih fu'jueiv mv baac aengx maaih camv dauh nyei yiem naaiv duqv fiev daaih orqc, dongh ninh mbuo mv baac mv haih maaih fu'jueiv hnamv daaih dangh setv mueiz nqa'haav mbuo yaac oix jangx taux naaiv deix yaac daux gaux weic ninh mbuo orqc. Maaih deix fiev daaih gorngv taux tov daux gaux weic mv maaih fu'jueiv, maaih wuov dongh mbuo hiuv duqv nyei mienh mv baac se mv gorngv mbuox cuotv naaiv mv baac se dangh mbuo maaih buonc daux gaux weic orqc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ganh haih tengx jienv haih maaih hnyouv qaqv mv gunv mbuo mv maaih fu'jueiv mv baac a'jang maaih dauh fiev daaih orqc, Tov Sakc wuov ninh fiev daaih gorngv, tov daux gaux oc, weic zuqc ninh ganh mv baac maaih naaiv nyungc nyei buangh zuqc nyei jauv, weic zuqc ninh gorngv ninh duqv dauh dauh fu'jueiv daaih liuz aeqv, da'nyeic dauh naaic 10 lengh hnyangx nor orqc, cingx daaih aengx duqv da'nyeic dauh. Hnangv nor ninh longc ziangh hoc daux gaux camv nyei cingx daaih aengx duqv. Hnangv naaic nor mbuo kaux Tin-Hungh oc, kaux Tin-Hungh. Mbuo yaac jangx taux wuov dauh sieqv orqc, Hannaa wuov, ninh yaac daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih camv nyei, Tin-Hungh cingx daaih aengx bun Saa^mu^en orqc, ninh nyei dorn bun ninh. Hnangv naaic nor mbuo ei jienv orqc Ging-Sou nyei waac kaux Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh ndaangc. Liuz se gorngv hnangv jangx gengh mv maaih mv duqv orqc, mbuo maaih za'eix, ganh nyungc za'eix dongh longx nyei horpc leiz horpc Tin-Hungh nyei jauv bung orqc. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh tengx jienv liuz aengx taux jienv nqa'haav joux waac dau gorngv taux fin-saeng nyei jauv mbuo yaac duqv muangx liuz orqc. Hnangv nor ga'kengx aqv, muangx liuz da'nyeic kang nyei waac dau gorngv taux zoux fin-saeng nyei mienh. Fin-saeng dau duqv longx haic lorqc. Yie mbuo bieqc hnyouv nyei, mbuo bieqc hnyouv taux mbuo mienh nyei jiu-baang, yaac bieqc hnyouv taux fin-saeng. Ih hnamv daaih jiu-baang mv baac daaih maaih jiu-baang nyei la'nyauv sic fai maaih ndau wuov, mbuo Janx-Taiv waac naaiv gorngv maaih limit fai orqc, mv haih uix duqv fin-saeng buangv ziangh hoc fai fin-saeng yaac daaih qiemx longc qiemx nyei. Maaih fu'jueiv naaiv ga'yietc fatv aengx fai fu'jueiv aengx doqc sou. Yie hnamv daaih mv norm la'nyauv sic naaiv mv daan ndau wuov se gorngv mv daan mbuo Janx-Taiv fai Janx-Zei fai Janx-Laauv fai Meiv Guoqv, norm-norm jiu-baang zungv daaih buangh mv diuc jauv nyei orqc. Mv baac nor, yie hnamv daaih fin-saeng caux jiu-baang oix zuqc gorngv waac liuz buangh yiem mbu'ndongx aqv. Hnangv caux fin-saeng gorngv nor, fin-saeng mv baac daaih daux gaux jienv mingh, tov Tin-Hungh tengx jienv mingh. Liuz nor laah zinh ziang ndau wuov, wuov joux waac naaic da'yietv fin-saeng dau wuov joux waac naaic, dongh wuov dauh sieqv naaiv ninh mbuo gorngv haih maaih guaax naaiv ninh fungx nzuonx dorng jaa duqv 1 hnyangx lengh naaic. Zungv haiz naaic mbuo haiz hnangv nor qiex jiez nyei fai hnangv nor haiz hnangv nor. Yie haiz gorngv mv zeiz daan Ging-Sou, daan mbuo mienh, yie cuotv seix daaih ndongc naaiv yie mv haih jiex deix maaih norm leiz aqv. Maaih norm leiz gorngv, o, yie dorh meih mingh longc oc, yie tov meih nyei sieqv mingh longc. Se gorngv hnangv maaih guaax yie fungx nzuonx oc. Hnangv nor gorngv ziangx zinh ndaangc wuov naaiv hnamv daaih mv daaih sieqv mv longc lorqc. Mbuo mingh longc yietc douc zoux auv, zoux mbuangz yietc douc hnyangx lengh, mv hnamv maaih guaax fungx nzuonx. Yie hnamv daaih mv hiuv duqv mbuo mienh maaih norm fingx, leiz-fingx nyei fai maaih norm leiz nyei fai, yie cuotv seix ndongc naaiv hlo jiex, mv haiz jiex norm leiz. Yie mv baac mv haiz jiex yaac hnamv daaih mv maaih lorqc. Liuz yietc nyungc mbuo lengc jeiv mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh naaiv, naaiv se benx mv horpc haic nyei jauv orqc. Hnangv naaiv nor tov Tin-Hungh ganh tengx oc, tengx mbuo goiv mbuo nyei hnyouv, mbuo baamh mienh orqc. Hnangv naaiv nor bun mbuo haih zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv ga'kengx aqv, jangx mbuo mangc mv doix, mbuo mangc mv doix oc, mangc mv doix. Yie naaiv nzung naaiv, mbuo mangc, mbuo mangc. Hnangv naaiv nor meih mbuo oix zuqc daaih mangc naaiv doix orqc, mienh lunx ninh mbuo dorng jaa, ninh mbuo zoux daaih nyei jauv, ninh mbuo za'gengh hnamv orqc. Hmuangx yie mbuo duqv caux ninh mbuo jiu tong, ninh mbuo mv zeiz yiem naaiv nzung zoux hnamv hnangv, ninh mbuo yiem ga'nyiec yaac za'gengh hnangv naaiv nor hnamv nor orqc. Hnangv naaiv nor. daaih. Gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo duqv hnamv doic daaih lauh. Mbuo nyei hnamv yietc liuz maaih tiuv. Mbuo duqv juangc maengc juangc yienc norm sic, nduqc dangh hnangv jiex daaih qiex hnyangx, jangx zuqc mbuo lunx nyei ziangh hoc, corc jangx janx yiem hnyouv yietc liuz. Maiv gunv mbuo jomc fai mbuo duqv longx, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Maiv gunv buangh kouv fai maiv njien-youh, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ganh ceix bun. Hnamv taux mbuo nyei mienh seix jiex daaih, mbuo nyei hnamv corc se maiv zauv. Yie corc se za'gengh hnamv meih, weic mbuo maaih Tin-Hungh nyei naamh. Yie gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, zeiz maiv daaih caux yie puix seix. Yie buangh hnyouv duqv meih zoux doic, laengz zunc hnamv bun meih ganh hnangv. Mbuo duqv hnamv doic yiem Ziouv nyei hnamv, maiv bungx ndortv mbuo laengz nyei waac. Tov Tin-Hungh ziux gauh jienv mbuo, bun mbuo hnamv yietc liuz yietc seix. Mbuo se za'gengh hnamv meih, weic mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv mbuo jomc fai mbuo duqv longx, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Maiv gunv buangh kouv fai maiv njien-youh, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ganh ceix bun. Diuh nzung za'gengh kuh muangx haic yaac benx eix leiz longx haic, yaac ninh mbuo i hmuangv zoux nyungc zeiv buatc horpc haic oc. Mbuo mangc ninh mbuo haiz laanh haiz hnangv nor haiz gengh buatc nzueic haic oc. Ninh mbuo nyei, ninh mbuo hnamv oc, i hmuangv nyei jauv liuz ninh hmuangv doic oc. Naaiv norm hmuangv doic yaac za'gengh zoux nyei eix leiz za'gengh nzueic haic. Naaiv ninh nyei m'jangc dorn heuc Wuonh Zanx oc. Liuz aeqv, ninh nyei m'sieqv dorn heuc Tui nor. Oc, hmuangx ninh mbuo yaac duqv daaih caux jienv. Laengz zingh oc, laengz zingh naaiv Wuonh Zanx caux Tui oc, meih mbuo duqv zoux naaiv diuh nzung cuotv daaih bun yie mbuo duqv buatc laengz jeiv nyei. Laengz zingh wuov Diemv Fouv lorqc, ninh mbuo nyei bieiv nyei guanh oc, dongh zoux bieiv nyei guanh dorh jienv ninh mbuo naaiv haengh jiu-baang baaux nzung guanh duqv zoux nzung cuotv daaih camv nyei bun mbuo duqv buatc duqv mangc oc. Liuz aeqv, hmuangx hnangv mbuo gorngv nor, mbuo jiu tong caux naaiv deix i hmuangv naaic gaax Tui ninh nyei sieqv dorn gorngv, wuov Wuonh Zanx za'gengh zoux hnamv gunv yiem naaiv nzung gu'nyuoz caux jienv yiem biauv zeiz nyei haah nor. Tui ninh nyei sieqv dorn ninh auv gorngv, zeiz nyei oc, ninh nyei m'jangc dorn ninh nqox za'gengh hnamv ninh, ninh yaac za'gengh hnamv haic ninh nqox nor oc. Gengh longx haic. Naaiv benx kuv nyungc zeiv bun taux mbuo hmuangv doic oc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo hmuangv doic oc, mbuo duqv dingc hnyouv dorng jaa liuz, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh goux laanh, laanh tengx laanh oc, yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz oc. Ga'kaeqv aengx orn hnyouv dauh dongh ndau wuov dorng ga'jaa duqv yietc hnyangx, mv gaengh haih duqv fu'jueiv, mv baac longc namx hnyouv oc. Se gorngv yie hnamv daaih longx jiex hnangv jangx fin-saeng njaaux nor, weic zuqc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh aengx daux nqaang daaih ceix en bun. Meih oix zuqc daux nqaang yaac mv bei, zuqc daux nqaang mv bei. Mbuo mv haih gorngv lorqc, mv baac se orn hnyouv hnangv. Daux nqaang mingh lorz mingh cuotv dorn da'yietv wuov dauh. Hnangv nor oc, hnangv nor laengz zingh oc mienh muoz. Hnangv mbuo hnamv daaih oc, mbuo yaac aengx mbenc jienv bieqc taux mbuo nyei njaaux nyei jauv nor, aengx jui naaiv norm ziangh hoc nzuonx bun fin-saeng oc. Longc hnyouv haic oc, mbuo ndau wuov nyei duqv haiz i kang waac-dau bun taux waac naaic liuz aeqv, mienh muoz-doic haiz yie nyei qiex seix nyei, weic zuqc yie haiz hniev hnyouv yaac haiz korv-lienh haic mv deix jauv-louc nor cingx daaih gorngv waac hniev deix bun mbuo, baac se weic hnamv hnangv, mv zeiz weic ndau wuov nzorng fai weic youc nyei jauv oc. Nor jiex mingh aeqv, mbuo borqv jienv mangc taux fu'jueiv hnyangx-jeiv 13 mingh taux 16 hnyangx oc. Naaiv mv daaih ndau wuov ih muonz mbuo nyei ziangh hoc haih bun mbuo mangc duqv taux naaic liuz aeqv, bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo mangc 18 hnyangx nyei fu'jueiv oc. 17, 18 hnyangx nyei fu'jueiv nor bieqc norm leiz-baaix hnamv daaih mbuo ndau wuov hoqc dorng, hoqc ziangx norm houx-dauh liuz aeqv, mbuo daaih aengx bieqc ganh norm ndau wuov houx-dauh. Se yie aengx taan jienv mingh. Hnangv naaic mbuo daaih mangc taux fu'jueiv nyei hnyangx-jeiv 13 mingh taux 16 hnyangx, ninh mbuo nyei fiem-fingx, ninh mbuo nyei eix leiz ganh nyungc camv aqv, weic zuqc ninh mbuo benx domh mienh. Yiem mbuo cuotv seix dorngx, yiem mbuo mba'hnoi cuotv nyei ndau wuov douh zong nyei mienh fai mbuo ndau wuov mbuo mienh mv fingx ba'miuh caux ziex fingx nor, 12 hnyangx gu'nguaaic maengx naaic mbuo funx gorngv naaic dauh mienh ninh hlo benx domh mienh aqv. Maaih deix zungv dorng jaa mi'aqv. Jang mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc yie mbuo i buo dauh fin-saeng gorngv deix waac, maaih deix 13 hnyangx zungv benx maa mi'aqv, benx die benx maa mi'aqv. Maaih deix hnyangx-jeiv, hnyangx-jeiv mv gaengh taux horpc zuqc benx domh mienh mv baac nor zuqc aapv benx maa, dorng jaa ziouv daaih zungv benx die benx maa mi'aqv. Naaiv se mangc deix ninh nyei eix leiz fiem-fingx yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, ninh mbuo corc funx jienv gorngv benx ndo wuov nyei teenagers. Teenagers se benx fu'jueiv caan, benx fu'jueiv caan nyei hnyangx-jeiv hnangv. Ninh mbuo nyei buonv-sin zien-zien nor mv gaengh horpc zuqc maaih gu'nguaaz, mv baac dongh dorng jaa nziouv wuov deix daaih aapv benx maa mi'aqv. Mbuo mangc deix taux ninh nyei eix leiz fai ninh nyei fiem-fingx. Yiem mv norm hnyangx-jeiv nor, buonv-sin tiuv yienc nyei jauv benx camv jienv camv jienv daaih, haih zoux bun maiv buangv hnyouv ganh fai ga'qiex hlo nyei jauv. Ninh mbuo maaih deix naaic ninh mbuo gauh camv naaic ninh mbuo zieqv mv duqv ninh mbuo ganh. Yiem mv norm hnyangx-jeiv naaiv ninh mbuo nyei mbungv ndaauv jienv mingh. Ninh mbuo nyei mbungv ndaauv jienv mingh liuz aqv, ninh mbuo nyei mbungv-daux mbungv-nyatv naaic ninh mun. Mbungv-daux mbungv-nyatv mun weic zuqc mbungv ndaauv. Gauh camv aqv, lungh muonz zanc mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc. Lungh muonz zanc bueix njormh nyei ziangh hoc mbuo nyei sin naaic ninh haih Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo nyei sin haih zorc mbuo ganh. Hnangv mbuo maaih mun, mbuo maaih naanx, mbuo taatv cuotv nziaamv ndopv, ndau zuqc, ndau wuov zuqc gaatv fai ndau wuov buoz ndopv taatv ndau wuov nyei jaan mbaaix orv mbaaix. Deix naaic Tin-Hungh bun mbuo nyei buonv-sin nyei gaeng ninh jiez gorn haih zorc mbuo ganh yiem mbuo dingh njiec hitv kuonx nyei ziangh hoc. Dongh mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc naaic gauh camv aqv. Mbungv ninh ndaauv jienv mingh, jaan ninh oix zuqc ndau wuov corng njorngh jienv njorngh jienv mingh, ndopv yaac njorngh jienv mingh. Nor ninh mbuo nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv yaac ndau wuov tiuv jienv mingh. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix m'sieqv dorn fai m'jangc dorn dorng jaa nziouv nor, m'jangc dorn yaac aapv benx ndau wuov, aapv buonv-sin butv cuotv ndau wuov m'jangc dorn nyei gaeng yiem mv norm hnyangx-jeiv camv jienv faaux. Ndau wuov nyei, Meiv Guoqv nyei waac heuc hormone. Hormone se benx yietc nyungc mbuo nyei nziaamv-saqv, dongh gunv taux mbuo nyei buonv-sin tiuv fai goiv yienc nyei jauv. Liuz aeqv, weic mbuo nyei nziaamv-saqv ninh tiuv jienv mingh, buonv-sin tiuv jienv mingh nor, zoux bun laanh baav mienh naaic ninh ga'qiex hlo, ninh ga'qiex beqv camv jienv faaux. Mbuo dorh fu'jueiv nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv 12 hnyangx, 13 hnyangx mingh lorz 16 hnyangx naaiv, fu'jueiv nyei fiem-fingx naaic ninh tiuv siepv. Domh mienh mbuo mv bieqc hnyouv. Maaih deix domh mienh mv zoux haaix nyungc dorngc ninh, mv maaih haaix nyungc sic caux ninh, mv baac ninh ganh nyei ga'qiex beqv. Liuz mbuo yietv gorngv deix hnyouv mv horpc ninh nor, ninh qiex jiez siepv gau, ga'qiex beqv gau. Weic ninh qiemx zuqc ndau wuov zorng-mbenc ninh ganh benx domh mienh. Zorng-mbenc ganh benx domh mienh naaiv, da'yietv se yiem ndau wuov nqorngv-famv. Da'nyeic yiem ndau wuov buonv-sin. Da'faam yiem eix leiz. Ninh nyei nqorngv-famv ninh ndau wuov nyei Tin-Hungh ganh dapv ziangx yiem ninh nyei nqorngv-famv gu'nyuoz bun ninh hiuv duqv gorngv, yiem mv norm, yiem mv douc hnyangx-jeiv naaiv meih mv zeiz fu'jueiv aqv oc. Meih mv zeiz gu'nguaaz-siqv aqv, meih mv zeiz fu'jueiv aqv. Meih yaac hlo jienv benx jienv domh mienh mingh aqv. Meih oix zuqc zorng-mbenc meih ganh nyei eix leiz fiem-fingx, meih nqorngv-famv hnamv nyei jauv, corngh nyei jauv wuov, oix zuqc tiuv jienv tiuv jienv mingh aqv. Liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo nyei buonv-sin maaih hnangv yie gorngv nor, maaih mbungv-daux mbungv-nyatv mun camv jienv camv jienv faaux weic zuqc jaan njorngh, buonv-sin njorngh jienv daaih. Liuz aeqv, zoux bun ninh ganh naaic ndau wuov aqc duqv bieqc hnyouv ninh ganh zoux haaix nyungc hnangv nor tiuv. Ninh maiv hiuv. Ninh mv hiuv duqv gorngv lungh muonz zanc bueix njormh ninh nyei mbungv ndaauv jienv mingh. Loz-hnoi ninh zoux gong naaic, ninh nyei haiz ninh nyei ndau wuov mba'dauh nyuiz, ndau wuov cing-mborqc nyuiz, ba'sei cuotv nyuiz, dongh wuov mbuo nyei domh mbungv, mbungv ndaauv nyei dorngx daaih daux nyei dorngx wuov, ninh jiez gorn hnangv nor nyuiz jienv mingh. Liuz maaih deix nyuiz camv daaih nor zoux bun ninh mbuo lueic, weic zuqc haiz ndau wuov sin zaangc mv kuh yiem, maaih deix haiz sin mun, bueix njormh nyei daaih haiz ziangh sin mun nzengc, ziangh sin lopc nzengc, yaac haiz hnangv jaax mv duqv zoux haaix nyungc gong-borng-hniev nor. Weic hnangv nor, zoux bun ninh ganh mv haih bieqc hnyouv ninh ganh, weic zuqc ninh nyei buonv-sin tiuv jienv mingh naaic ninh mv hiuv, kungx Tin-Hungh hiuv hnangv. Ninh goiv yienc nyei jauv naaic zoux bun ninh haiz aqc duqv bieqc hnyouv ninh ganh. Liuz aeqv, Ninh mbuo gauh eix duqv caux longc ziangh hoc camv jiu tong caux a'nziaauc doic. 13 mingh lorz 16 hnyangx nyei fu'jueiv naaiv, domh mienh mv dungx bieqc dorngc hnyouv. Ninh mbuo guaax hnyouv nyei jauv, ninh mbuo oix nyei jauv, ninh mbuo jiez gorn maiv taan mbuox domh mienh aqv. Ninh mbuo jiez gorn mingh lorz ninh mbuo nyei doic. Maaih deix ninh mbuo nyei buonv-sin tiuv nyei jauv. Yiem mv deix hnyangx-jeiv naaiv maaih deix m'sieqv dorn zungv jiez gorn buangh sin yienc. Benx maa nyei mienh oix zuqc njaaux mbuo nyei sieqv. Sieqv aac, yiem mv deix hnyangx-jeiv nor, sieqv haaix norm hnoi haaix norm zanc mv bei meih haih buatc sin yienc oc. Meih yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, maaih ndo wuov jaa-sic bun m'sieqv dorn jaa-ndaangc mbenc an jienv ninh mbuo nyei mbuoqc fai gan sin, dorh gan sin. Haaix zanc mbuo haiz liemh zeih sin yienc taux nor, mbuo zuqc gaanv jienv mingh sa'bungh, mingh ndo wuov tengx mbuo liuc leiz. M'sieqv dorn tengx mbuo hnangv haaix nor liuc leiz naaiv norm qangx, longc haaix nyungc ziangh hoc. Benx maa nyei mienh oix zuqc mbungh mbuo nyei sieqv, weic zuqc zoux diex nyei mienh aah, ninh mv benx gorngv, ninh ndo wuov ninh aqc duqv gorngv joux waac, aqc duqv njaaux ninh nyei sieqv taux naaiv. Benx maa nyei mienh oix zuqc mbungh ganh nyei sieqv taux sin yienc nyei ziangh hoc, mbenc nyungc baav daaih gan sin. Haaix zanc buangh zuqc nor, mbuo ziouc siepv-siepv nyei haih tengx mbuo ganh. Mv zeiz nor, mbuo mv zorngh mbenc dangh yiem mienh camv nyei dorngx cuotv nor, mbuo gengh aqc haic, gengh kouv haic. Mbuo maaih deix naaic ndo wuov nyei zorngh mbenc mv hingh daaih zoux bun mbuo maiv lamh kaux dorngx, zoux bun mbuo nyaiv. Maaih deix naaic haeqv ninh mbuo. Maaih deix sieqv ndo wuov mv hiuv duqv taux mv deix jauv weic domh mienh mv duqv mbuox ninh mbuo, mv duqv hoqc hiuv mingh. Aav dangh liemh zeih sin yienc taux nor, haeqv ninh mbuo liemh zeih, naaiv haaix nor zoux yie benx cuotv mv nyungc baengc daaih, aav dangh nor haih ndortv maengc aqv, weic zuqc mbuo buatc cuotv nziaamv. Maengc se yiem nziaamv daaih. Se gorngv mbuo nziaamv cuotv camv nor, zoux bun mbuo m'zing hmuangx, zoux bun mbuo mau, zoux bun mbuo ndo wuov nyei haih muangv. Hnangv naaic, oix zuqc bun ndo wuov sieqv duqv hiuv taux gorngv se gorngv buatc nor, mv dungx zoux haeqv ganh, aengx hnangv haaix nor liuc leiz mbuo nyei buonv-sin. Dorn nyei ziangh hoc nor, diex yaac oix zuqc haih tengx ninh bieqc hnyouv taux benx m'jangc dorn nor, dongh mv norm qangx naaiv mbuo nyei buonv-sin yaac tiuv aqv. Mbuo nyei buonv-sin yaac tiuv yienc camv. Lengc jeiv benx m'jangc dorn, ninh tiuv jienv tiuv jienv benx ndo wuov m'jangc dorn mingh. Yiem mv norm qangx naaiv ndo wuov nyei, mbuo gorngv taux saeng doic oix doic nyei mueix naaic, ninh camv jienv camv jienv faaux, ninh butv jienv butv jienv daaih. Dorn wuov dauh ninh nyei buonv-sin yaac butv, sieqv nyei buonv-sin yaac butv. Ninh nyei buonv-sin yiem ziex norm dorngx butv jienv daaih, ndo wuov nyei goiv yienc jienv mingh naaic, zoux bun ninh mv bieqc hnyouv ninh ganh, zoux bun ninh nyei eix leiz fiem-fingx naaic, liemh zeih oix nyungc, liemh zeih oix nyungc yaac tiuv siepv, tiuv siepv. Liuz aeqv, ninh mbuo maaih dorngx mv bieqc hnyouv taux ganh nyei buonv-sin naaic, ninh mbuo mingh gauh camv nor, ninh mbuo nyaiv mv caux domh mienh gorngv, nyaiv mv naaic domh mienh. Liuz ninh mbuo mingh naaic ninh mbuo nyei doic. Ninh mbuo haiz kuonx hnyouv nyei jauv nor, ninh mbuo mingh naaic doic gauh camv. Ninh mbuo mv nangc caux domh mienh jiu tong. Liuz nor ninh mbuo hungh hec bun doic kuinx ninh mbuo caux zoux ei doic nyei aapv eix gauh camv. Dongh mv norm hnyangx-jeiv naaiv mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei ninh mbuo gan nyei doic. Se gorngv ninh mbuo nyei doic naaic maaih mv longx nyei maengc fai mv maaih longx nyei nyungc zeiv, ninh mbuo gauh hengx taux hopv diuv nyei jauv, a'nziaauc nyei jauv, mv maaih gapv-jaaix bun ganh, oix nyanc haaix nyungc nyanc, oix hopv haaix nyungc hopv, oix zoux haaix nyungc zoux. Se gorngv ninh mbuo gan zuqc nyungc doic nor, doic yuoqc ninh mbuo siepv haic oc. Domh mienh longc ziepc lengh hnyangx zorc ninh mbuo, njaaux ninh mbuo. Yietc norm sic gen hnangv, yietc muonz hnangv fai ninh mbuo mingh buangh yietc dauh doic. Dongh norm qangx naaiv lorqc, se gorngv ninh mbuo buangh yietc dauh, meih mbuo nyei sieqv naaic, yiem biauv naaic mv duqv domh mienh ndo wuov haiz domh mienh nyei hnamv, gorngv domh mienh hnamv ninh mbuo, domh mienh guaax hnyouv ninh mbuo, domh mienh buatc ninh mbuo ziangh duqv nzueic, ziangh duqv maaih jaax-zinh, maaih ndo wuov yietc nyeic yiem hmuangv doic nyei jauv. Aeqv, ninh mbuo mingh buangh zuqc dorn, haiz dorn gorngv waac kuinx ninh mbuo, gorngv meih ziangh duqv nzueic gau, meih gengh ndau wuov maaih eix leiz haic, duqv mienh kuinx ninh mbuo, duqv mienh gorngv longx nyei waac orn hnyouv ninh mbuo nor, aav dangh ninh mbuo ziangh haiz tiuv hnyouv daaih gan jienv dauh dorn mingh. Maaih ziex dauh yiem norm hnyangx-jeiv nyei mienh ndau wuov nyei haih zuqc nduov siepv, weic zuqc ninh mbuo dingc hnyouv nyei jauv naaiv mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. 13 mingh lorz 19 hnyangx nyei mienh nyei hnyouv naaic, ninh mbuo dingc hnyouv nyei jauv naaiv mv wuonv yietc deix. Ninh mbuo gauh camv naaic ndau wuov hnangv mbuo mienh waac gorngv mbiungc hlo gan mbiungc, nziaaux hlo gan nziaaux, weic zuqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaic mv norm ziangh hoc naaiv mv bieqc hnyouv ganh. Mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo mungh mungh longh longh nyei yiem, weic zuqc ninh mbuo buonv-sin tiuv nyei jauv ba'laqc tiuv duqv siepv, tiuv duqv ndau wuov nyei maac. Ih hnoi tiuv nyungc, njang hnoi tiuv nyungc, ninh mbuo buonv-sin goiv yienc jienv mingh, zoux bun ninh mbuo gauh mv mengh baeqc ninh mbuo ganh. Liuz ninh mbuo nyei doic haaix dauh haih kuinx ninh mbuo zoux haaix nyungc nor, dongh norm qangx naaiv ninh mbuo haih zoux dorngc. Ninh mbuo yaac haih ndau wuov nyei hungh heic nyei koi ganh nyei hnyouv bun ganh dauh bieqc daaih gunv ganh nyei hnyouv. Mv norm hnyangx-jeiv nyei fu'jueiv, ninh mbuo haih hinc cuotv camv nyungc eix leiz dongh wuov zoux bun domh mienh mv mengh baeqc. Mv benx hnyouv oc. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv zoux daaih bun mbuo mv mengh baeqc nor, gunv longc noic nyei bun ninh mbuo. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo ganh zungv mv mengh baeqc ninh mbuo ganh aqv. Liuz aeqv, domh mienh gauh aqc duqv mengh baeqc ninh mbuo. Hnangv nor bun deix za'eix mbuo oc, bun deix za'eix mbuo yiem mbiaauc bung wuov. Domh mienh oix zuqc tongx nimc ninh mbuo nyei dorngx dauh, se hnangv wuov ninh mbuo nyei gen, ninh mbuo nyei gen, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv, se gorngv meih mbuo domh mienh ganh lorz duqv dorngx daaih maaih fu'jueiv ganh nyei gen bueix nor, fu'jueiv ninh mbuo nyei gen, ninh mbuo an nyei ga'naaiv, siou nyei ga'naaiv naaic, mbuo zuqc tongx nimc deix. Ninh mbuo, yie mbuo maaih fu'jueiv nyei gen naaic ndaangc, se gorngv fu'jueiv yiem jienv nor ndaangc oix bieqc nor, ndau wuov nyei mbuo heuc ninh mbuo, yie mbuo ih zanc se maaih wuov sieqv faam wuov dauh caux yiem jienv nor, ndau wuov nyei mbuo heuc ninh, heuc ninh nyei mbuox, liuz gorngv ninh bun mbuo ndau wuov nqoi nzuih ninh haiz mbuo liuz ninh koi gaengh bun mbuo nor, zuqc mbuo bieqc ninh caux ninh jiu tong. Mv baac se gorngv ninh mbenc mv gaengh ziangx, ninh mv gaengh zipv mbuo bieqc ninh nyei gen nor, mbuo yaac mv dungx ndau wuov nyei mengh dangv mengh dorng nyei ndau wuov borngz aqv bieqc hnangv naaic nor, zoux bun ninh haiz maa mbuo die mbuo mv taaih yie, mv tongx nimc yie nyei buonc. Meiv Guoqv nyei waac heuc boundary. Ninh mbuo nyei dorngx dauh, hnangv mbuo nyei dorngx dauh naaic, mbuo yaac oix mienh taaih mbuo nyei gapv-jaaix. Ninh mbuo maaih nyei gapv-jaaix naaic, ninh mbuo yaac oix mbuo taaih ninh mbuo. Hnangv nor zoux nor bun ninh mbuo mv ndortv hnyouv. Ninh mbuo nyei ga'naaiv-longc, mv gunv ninh mbuo nyei ga'naaiv-longc hnangv nor naaic, mbuo yaac ndau wuov nyei buatc mv benx, oix guangc, oix zuqc naaic dangh ninh mbuo, naaic dangh ninh mbuo, naaiv meih corc longc nyei fai? Gorngv mv longc nor, mbuo guangc aqv, mv siou aqv, naaiv torngv dorngx haic. Oix zuqc naaic dangh ninh mbuo. Mv zeiz naaic zorqv ninh mbuo nyei guangc mingh. Aav dangh nziex ninh mbuo qiemx zuqc longc nor, ninh mbuo lorz hiuv duqv gorngv maa zorqv ninh mbuo guangc fai die zorqv ninh mbuo guangc nor, ninh mbuo ndortv hnyouv. Mv norm hnyangx-jeiv naaiv ninh mbuo ndortv hnyouv naaic siemv haic oc. Mbuo buatc hnangv jaax benx cuotv daaih nyei jauv naaic mv ndongc naaic longc jienv, bun ninh mbuo longc jienv gau. Mbuo buatc haiz mv maaih jaax-zinh, bun ninh mbuo buatc maaih jaax-zinh. Mv norm qangx naaiv mbuo oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo nyei hnyouv oix naaic, ndau wuov maiv doix-diuc doic oc. Ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo nyei nqorngv-famv naaiv ninh doix-dekc jaax mi'aqv oc. Hnyouv oix yietc nyungc, nqorngv-famv corngh nyei jauv ganh nyungc, aeqv, buonv-sin tiuv yienc nyei jauv ninh mbuo mangc maaih buo nyungc naaiv ninh doix-dekc jaax yiem mv norm hnyangx-jeiv naaiv. Mv zeiz ninh mbuo oix mv baac daaih benx hnangv nor mingh. Liuz aeqv, domh mienh oix zuqc bieqc hnyouv ninh mbuo liuz aeqv, longc noic camv jiex, 13 hnyangx lorz 16 hnyangx naaiv domh mienh oix zuqc bun noic ninh mbuo camv. Liuz yaac oix zuqc hoqc bieqc hnyouv ninh mbuo camv. Se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv ninh mbuo nor, mbuo hemx ninh mbuo, mbuo ndau wuov nyei nauc ninh mbuo, mbuo kaqv ninh mbuo, mbuo yietc zei hemx yietc zei nauc yietc zei kaqv ninh mbuo, mbuo yietc zei fongv ninh mbuo, leih mbuo go mingh lorz ninh mbuo nyei doic gauh camv. Se gorngv fu'jueiv dongh norm hnyangx-jeiv naaiv ninh mbuo haiz domh mienh mv bieqc hnyouv ninh mbuo, domh mienh mv gunv ninh mbuo, domh mienh mv taaih ninh mbuo, domh mienh maiv hietv hnyouv ninh mbuo nor, ninh mbuo mingh lorz ninh mbuo doic gauh camv aqv. Maaih deix naaiv kungx mingh gan doic hnangv, zungv mv oix nzuonx biauv caux domh mienh, maiv oix haiz domh mienh nyei qiex. Hnangv naaic mv norm qangx naaiv mbuo zuqc faix fim. Liuz aeqv, mbuo zuqc zorng-mbenc ninh mbuo taux aapv eix nyei jauv. Ndo wuov nyei, oix zuqc mbuox ninh mbuo bieqc hnyouv taux aapv eix. Aapv eix nyei jauv naaic maaih haaix nyungc? Aapv eix nyei jauv dongh mv norm hnyangx-jeiv naaiv, dorn maaih ziex dauh dorn dongh wuov ninh mbuo saeng nziouv nor, ninh mbuo haih aapv mbuo nyei sieqv daaih ndo wuov yiem bueix doic nyei jauv aqv. Hnangv naaic se gorngv ninh mbuo gan nyei doic, gan nyei fu'jueiv doic, beiv hnangv ndo wuov sieqv mingh lorz fu'jueiv doic, mv dauh sieqv nyei fu'jueiv doic naaic ninh zungv bueix dorn lauh aqv. Ninh zungv bueix dorn henv aqv, ninh bueix dorn camv aqv. Liuz ninh guenx taux ndo wuov nyei bueix nyei jauv, mbuo nyei sieqv mingh caux ninh benx doic nor, ninh haih yuoqc mbuo nyei sieqv ndo wuov seix naaiv nyungc mueiz siepv gau. Mienh muoz-doic, bueix doic nyei mueiz naaiv ninh za'gengh maaih qaqv hlo haic. Bueix doic nyei norm mueiz naaiv maaih qaqv hlo haic. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv ninh mbuo mv hiuv duqv taux aapv eix nor, ninh mbuo seix yietc nzunc liuz nor, ninh mbuo haih guangc jienv domh mienh diex maac nyungc-nyungc ninh mbuo haih faeqv guangc nzengc. Weic zuqc wuov norm mueiz wuov gauh maaih ndo wuov jaax-zinh bun ninh mbuo, gauh jienv bun ninh mbuo taux nyungc-nyungc aqv. Maaih deix zungv gunv ninh mbuo sienx fim aqv, zorqv ninh mbuo nyei sienx fim faeqv guangc nzengc. Da'faanh duqv wuov dauh dorn hnangv, duqv buatc wuov dauh dorn, duqv caux wuov dauh dorn yiem hnangv, ninh mbuo buangv hnyouv yiem naaic. Hnangv naaic oix zuqc za'gengh jienv taux njaaux fu'jueiv taux zaangv ganh nyei buonv-sin cing-nzengc. Yiem norm qangx naaiv oix zuqc njaaux fu'jueiv taux maaih gapv-jaaix caux dorn gorngv waac, mv dungx bun fu'jueiv caux dorn ganh yiem lengh. Se gorngv dorn caux sieqv ninh mbuo ganh yiem lengh, lengc jeiv nyei lungh muonz zanc, gorngv ninh mbuo ganh yiem lengh nor, naaiv haih zoux bun ninh mbuo dorngc yiem ndo wuov bueix doic nyei jauv siepv jiex. Dorn ganh yaac aqc duqv gunv ninh ganh, weic zuqc ninh nyei buonv-sin norm ziangh hoc naaiv dorngx dorng butv ninh nyei hormone jiez gorn butv siepv, sieqv nyei yaac butv. Yiem mbuo nyanc hopv nyei jauv, ih jaax hnoi mbuo nyanc hopv nyei jauv naaiv zoux bun mbuo nyei buonv-sin maaih saeng doic oix doic nyei jauv gauh camv gauh nziouv jiex zinh ndaangc hnoi. Weic hnangv nor nor mbuo oix zuqc mbenc mbuo nyei fu'jueiv taux maaih gapv-jaaix zaangv ganh cing-nzengc, mv dungx zoux dorngc Tin-Hungh. Ndo wuov nyei yietc nyungc se caux doic benx doic duqv nyei mv baac dorn caux sieqv mv horpc zuqc yiem lengh. Gauh longc jienv jiex se lungh muonz zanc, dorn caux sieqv mv horpc zuqc ndo wuov yiem lengh nyei dorngx, weic haih simv duqv cuotv taux ndo wuov mbuo mv haih zaangv ganh, haih zuqc aapv eix gunv. Jiex mingh ndo wuov mbuo domh mienh diex maac oix zuqc zieqv deix fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx. Mbuo buatc faix nyei ziangh hoc muangx waac gau, meih dauh dorn dauh sieqv muangx waac gau, zoux haaix nyungc yiem 13 caux 16 hnyangx naaiv, meih liemh zeih hnyouv ndongc naaic ngaengc, gorngv haaix nyungc yaac kungx nzaeng nzuih nzaeng nzuih hnangv. Ndo wuov nyei maiv haih bieqc hnyouv doic. Mv deix naaiv se bun mbuo zieqv duqv gorngv pou-tong nyei fu'jueiv yiem norm hnyangx-jeiv ninh daaih oix zuqc daamx ninh daaih yangh mv diuh jouh. Ninh daaih yangh mv diuh jouh, ninh oix zuqc yangh taux dorng mv diuh jouh mingh. Leiz se oix zuqc jiex mv deix caamx, jiex mv deix hnyangx-jeiv mingh liuz, ninh nyei buonv-sin goiv yienc nyei jauv sienc njiec. Ninh yietv buonv-sin nyei jauv, nziaamv-saqv nyei jauv dingh njiec nor, ninh nyei hnamv nyei jauv yaac sienc njiec. Ninh zieqv duqv ninh ganh nyei jauv yaac sienc njiec. Liuz nzaeng nzuih caux domh mienh daaux nzuih nyei jauv naaiv ninh zoqc njiec, zoqc njiec aqv. Domh mienh oix zuqc ndo wuov zieqv duqv fu'jueiv nyei zingh nyeic yiem haaix. Haaix dauh dorn haaix dauh sieqv ninh mbuo nyei zingh nyeic yiem haaix, Tin-Hungh bun haaix nyungc zingh nyeic ninh mbuo. Maaih deix hoqc liouc yiem lorh nzox, maaih deix hoqc liouc yiem nzung, maaih deix liouc yiem ndo wuov longc buoz-zaux. Maaih deix ndo wuov maaih zingh nyeic yiem fu-sux, yiem congx-congx, yiem zoux gong, yiem ziex nyungc, yiem hoqc hiuv nyei jauv, yiem bung laangc gorngv waac. Maaih deix se mv bung laangc gorngv waac sekv-sekv nyei. Mbuo oix zuqc zieqv duqv mbuo nyei fu'jueiv nyei zingh nyeic yiem haaix, ninh mbuo haaix nyungc wuov ninh mbuo zoux duqv gauh longx, fai haaix nyungc wuov ninh mbuo mau, ninh mbuo qiemx zuqc mbuo tengx wuov, mbuo zuqc jiez gorn zaah mangc zieqv mangc mbuo nyei fu'jueiv nyei. Dongh ninh mbuo zoux duqv longx nyei dorngx mbuo zuqc ceng deix ninh mbuo. Ninh mbuo gengh qiemx zuqc hnyouv qaqv. Mbuo ceng mbuo nyei fu'jueiv, i hmuangv meih ceng yie, yie ceng meih naaiv, tengx duqv hnyouv qaqv camv haic. Mbuo gauh camv gauh guenx nor, mbuo mangc jienv dorngc nyei dorngx wuov bangc, mangc wuov gorngv, mangc wuov hemx, mangc wuov nuqv cuotv, Mv baac zoux longx nyei jauv naaic mbuo nzengc-nzengc mv nangc ndau wuov dorh daaih ceng fai dorh daaih taaih nor naaic, ceng deix ninh mbuo oc. Yaac dengv deix ninh mbuo yiem ndau wuov sorngx qaqv nyei jauv, ndau wuov nyei dorn nor, daaih gauh camv ninh mbuo oix sorngx qaqv, กีฬา oc. Mbuo yiem Taiv deic, yiem Laauh deic nor mbuo gaanv mv joux waac daaih longc. Liuz aeqv, yiem Janx-Zei Guoqv yie corc mv gaengh duqv caux meih mbuo ndau wuov hoqc taux mv joux waac, ndau wuov hnangv mbuo mingh nyienz ndiqv mborngz la'haaix fai nyienz camv nyungc nyei. Meiv Guoqv nor gorngv taux nyienz ndau wuov a'nziaauc nyei jauv, nyienz กีฬา nyei jauv nor gengh se peix fuc aqv. Maaih camv jiex ndaangc mi'aqv. Ndau wuov nyei gengh maaih ziex ziepc ziex baeqv nyungc nyienz a'nziaauc nyei jauv camv gau, mv haih saauv mv zienx. Mbuo mv haih zoux nzoih nyungc-nyungc lorqc, mv baac bun qangx fu'jueiv yiem mv norm hnyangx-jeiv naaiv, ninh mbuo nyei buonv-sin oix zuqc mv haih yiem dingc, ninh mbuo yaac maiv oix yiem dingc. Lengc jeiv nyei kauv hoqc nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo gengh yiem mv duqv lauh nor, ninh mbuo oix ndau wuov sin zaangc dongz. Hnangv naaic ninh mbuo qiemx zuqc mingh biu, qiemx zuqc mingh tiux, qiemx zuqc mingh nyienz a'nziaauc bun ninh mbuo nyei buonv-sin henv jienv henv jienv faaux, jaan butv. Yiem mv norm hnyangx-jeiv naaiv jaan butv siepv, jaan butv henv. Hnangv naaic dongh wuov ninh mbuo sin zaangc butv, orv butv, jaan butv nyei ziangh hoc wuov, bun fu'jueiv mingh nyienz deix, bun ninh mbuo nyei mingh corng sin corng jaan camv deix. Mv dungx ndau wuov nyei bun ninh mbuo ba'laqc yiem dingc haic, ba'laqc yiem dingc haic mv longx oc. Mv norm hnyangx-jeiv nyei fu'jueiv naaic yiem dingc haic mv longx. Oix domh mienh oix zuqc tengx ninh mbuo dingc horpc nyei gong-bou. Eix leiz se dongh wuov nyungc baav gong-bou ninh mbuo haih zoux duqv paaiv bun ninh mbuo zoux aqv. Mv dungx domh mienh ganh ndau wuov nyei caangv jienv zoux, mbuox liuz fu'jueiv, fu'jueiv maiv haih zoux mv doix hnyouv fai fu'jueiv zoux daaih donc, fu'jueiv zoux daaih mv cing-nzengc fai zoux daaih ndau wuov nyei mv dunh yunh liuz aeqv, mbuo za'naaic hemx ninh mbuo ndau wuov nyei, meih naaic ga'naaiv hngongx ga'naaiv ngorqv, yie zoux gauh longx bun meih ndau wuov zoux naaic, ziangh hnoi nyei gong naaic yie yietc dangh hnoi yie zorqv zoux ziangx mi'aqv. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv bun ninh mbuo, mbuo mv maaih noic bun ninh mbuo nor, ninh mbuo za'naaic mv duqv hoqc haaix nyungc mingh aqv. Liuz kungx bangc domh mienh hnangv, naaiv se sueih maa zoux aqv, naaiv se sueih die zoux aqv, yie daaih zueiz jienv mangc duqv, yie mv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Naaiv mbuo oix zuqc longc noic dorh jienv ninh mbuo liuc leiz biauv nyei gong-bou oix zuqc paaiv bun ninh mbuo. Koqv hoqc naaic mbuo mv gaengh haih zoux, mbuo dorh jienv ninh mbuo zoux. Dorh taux ninh mbuo haih zoux liuz aeqv, mbuo zuqc paaiv deix gong bun ninh mbuo, bun ninh mbuo liuc leiz. Jiez gorn gorngv taux leiz nyei jauv aqv. Nyungc-nyungc baav ndau wuov taaih ginx nyei leiz, tongx nimc doic nyei leiz, ndau wuov sienx fim nyei leiz, leiz-baaix dorngh nyei leiz, biauv zong nyei leiz. Biauv zong naaic oix zuqc maaih leiz nyei oc. Eix leiz se ndau wuov nyei, meih longc, meih zoux forqv, meih oix zuqc fioux ni, naaic benx yietc nyungc dongh wuov mbuo oix zuqc tengx jienv ndau wuov njaaux. Liuz aeqv, yiem naaiv biauv meih mv haih la'guaih dorh ndau wuov nyei a'nziaauc doic bieqc daaih, ndau wuov nyei ceux bieqc daaih, ndouv zinh bieqc daaih, hopv diuv yiem naaiv biauv ni. Naaiv benx biauv zong nyei leiz. Mbuo biauv zong nyei leiz naaic mv deix naaiv mbuo mv zoux. Hnangv naaic, oix zuqc bun fu'jueiv hiuv duqv taux biauv zong nyei leiz dongh haaix nyungc. Mv dungx ndau wuov nyei kungx hnamv jienv ninh mbuo haih zoux duqv zuqc, mv baac oix zuqc gorngv cuotv daaih bun ninh mbuo bieqc hnyouv mingh. Hoqc hiuv caux zorqv zuiz nyei jauv, tengx fu'jueiv bieqc hnyouv taux ndau wuov nyei, naaiv benx longx nyei sic mbuo zuqc zoux. Gorngv meih zoux longx nyei jauv nor, simv cuotv taux zorqv zuiz fai dingc zuiz. Se gorngv yie mbuox liuz meih mv ei naaiv zoux, meih corc aengx zoux mingh nor, naaiv benx zorqv zuiz dingc zuiz nyei jauv. Nzunc baav dongh mv norm hnyangx-jeiv ninh mbuo jorm gau ndau wuov nyei điện thoại nyei jauv, ninh mbuo jorm gau ndau wuov phone, jorm haic cell phone. Maaih domh mienh ninh mbuo hnamv fu'jueiv daaih maaiz cell phone yietc dauh yietc norm, yietc dauh yietc norm, yietc dauh yietc norm bun nzoih. Maaih deix nor, mv daan cell phone hnangv, aengx liemh jienv ndau wuov nyei iPad maaiz bun jienv, liemh jienv ndau wuov nyei laptop maaiz bun jienv, maaiz camv nyungc bun jienv liuz, fu'jueiv hnangv nor, ninh mbuo maaih deix guenx daaih kungx nyienz game hnangv, kungx nyienz a'nziaauc yiem naaic gu'nyuoz hnangv. Domh mienh heuc zoux haaix nyungc yaac maiv oix zoux aqv, weic zuqc ninh maiv nauc nyitc ndongc ninh mbuo mangc jienv guv jienv ninh mbuo nyei ga'naaiv zoux. Domh mienh oix zuqc dingc gapv-jaaix bun ninh mbuo, oix zuqc dingc yietc nyeic se gorngv Meih mv muangx nor, meih nyei phone naaic yie ndau wuov daauh nzunc nor, zorqv zuiz daaih yietc hnoi naaic meih mv haih longc meih nyei phone, yie zorqv siou jienv. Se gorngv meih aengx mv muangx aengx dorngc deix nyei nzunc nor, ndau wuov siou buo hnoi fai siou yietc norm leiz-baaix liuz cingx daaih bun meih haih longc duqv ni. Oix zuqc dingc leiz bun ninh mbuo. Meih mbuo dingc liuz leiz ei jienv zoux, meih mbuo siou ninh mbuo nyei phone yietc hnoi naaic, gengh bun ninh mbuo nor kouv dingc aqv. Yie mbuox mbuo oc, mbuo zorqv fu'jueiv nyei zuiz, siou ninh mbuo nyei iPad fai siou ninh mbuo longc nyei jaa-sic, siou ninh mbuo nyei phone aqv, yietc hnoi naaic ninh mbuo gengh norm hnoi naaic noic mv duqv hmuangx aqv. Hnangv naaic, oix zuqc bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv die maa maaih leiz yiem biauv nyei, liuz meih mbuo oix zuqc zoux ei nyei. Gorngv mbuo mv zoux ei nor, mv deix naaiv benx ndau wuov dingc zuiz fai zorqv zuiz nyei jauv. Ndau wuov mv norm hnyangx-jeiv nor mbuo mv mborqv ninh mbuo, mbuo mv mborqv ninh mbuo. Ndau wuov nyei, za'gengh zoux daaih ba'laqc mv horpc cung qiemx zuqc dingc zuiz nor, ndau wuov nyei nziex haih taux norm bouc. Mv baac mbuo longc waac njaaux ninh mbuo, mbuo longc yietc nyeic dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv. Za'gengh ndau wuov qiemx zuqc ndau wuov jaa-bin fitv yaac ndau wuov nyei yie sienx gorngv meih mbuo hnangv mbuo duqv hoqc jiez daaih nor, mbuo haih hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor benx mborqv njaaux. Mv zeiz mborqv mun, mv baac benx mborqv njaaux. Mborqv se ga'qiex, longc ga'qiex ndau wuov zoux cuotv. Mborqv njaaux se mbuo nyei ga'qiex sienc mi'aqv. Liuz wuov mbuo zorqv mv dauh fu'jueiv nyei zuiz oix bun ninh zieqv duqv ninh zoux nyei jauv naaic weic ninh mv taaih mbuo dingc nyei waac, mv taaih mbuo gorngv nyei waac liuz, ninh oix zuqc ndau wuov maaih zorqv zuiz yiem naaic. Jiex daaih ndau wuov nyei se gorngv oix gorngv muonc nor maaih gauh muonc naaiv, liuz yie cou-cou nor gorngv deix hnangv. Liuz hnangv yie gorngv nor oix paaiv deix biauv nyei gong-bou bun ninh mbuo liuc leiz, tengx jienv domh mienh mv daan fioux nzengc hnangv, fu'jueiv yaac hoqc zouv lai-hnaangx aqv. Yie jangx zuqc yie 10 hnyangx, 12, 13 hnyangx, ndau wuov yie ganh oix zuqc jiez sin nziouv nyei lungh ndorm jai nqaaix, ndau wuov nyei maa njaaux yie hnangv haaix nor zouv hnaangx. Ndau wuov nyei lungh ndorm domh mienh gaengh jiez sin, weic zuqc yie hnamv haic oix doqc sou yiem Taiv deic, yiem ndau wuov biaux deic-bung nyei ziangh hoc, ndau wuov ศูนย์อพยพ, yiem ndau wuov จังหวัดแม่จริม, ศูนย์สบตวง, yie jangx zuqc lungh ndorm nziouv nyei jai nqaaix hnangv, yie oix zuqc nyie daaih liuz aeqv, jiez sin zorqv zaangh daaih, ndau wuov nyei buov zieqc douz, liuz aeqv, zorqv ndau wuov nyei hnaangx-caeng daaih, zorqv wuom douz jienv, tapv jienv liuz aeqv, ndau wuov nyei nzaatv hmeiv daaih aqv, wuom mbueiz nyei ziangh hoc bungx hmeiv njiec mingh zouv hnaangx, zouv zuoqc liuz ziqv jienv, zorqv hnaangx ziqv jienv liuz nor, dangh nyei maa mbuo jiez sin daaih lai nyei jauv nyei maa tengx zouv. Mv baac nyei maa njaaux yie hnangv haaix nor zouv hnaangx nziouv nyei, 11, 12 hnyangx hnangv lungh ndorm yie haih jiez sin daaih zouv hnaangx. Hnangv naaic, ndau wuov yie jangx zuqc domh mienh njaaux nyei jauv naaic tengx duqv maaih lamh longc nyei. Liuz ndorm-ndorm yie ganh hnangv nor zoux. Weic zuqc yie maaih dauh dorc nyei dorc ndau wuov, ninh nzuonx seix nziouv haic, ninh duqv 16 hnyangx nyei dorngx hnangv. Yie mbuo biaux maengc nyei ziangh hoc, biaux deic-bung nyei ziangh hoc, ninh duqv fu'jueiv, daauh dauh fu'jueiv daaih liuz, mv maaih ndie-sai tengx, cuotv nziaamv camv cun-mingh, ninh za'naaic ndortv maengc mingh. Liuz yie mv maaih dorc liuz nor, yie oix zuqc ndau wuov nzipc ndau wuov nyei dorc nyei gong zoux. Naaiv yie jangx zuqc domh mienh paaiv mbuo zoux liuz aengx njaaux jienv mbuo zoux, tengx duqv mbuo camv nyei. Ih jaax hnoi zouv hnaangx nyei jauv nor, ndau wuov haih zouv mi'aqv. Kuinx ninh mbuo, tov zuiz, kuinx ninh mbuo bun za'eix caux cuotv za'eix nyei jauv. Domh mienh jiez gorn njaaux ninh mbuo taux hnamv cuotv siang-za'eix. Naaiv mbuo zoux naaiv nyungc gong naaiv, mbuo zuqc hnamv nyei. Naaiv nyungc za'eix naaiv dorh mbuo mingh zoux taux naaiv. Liuz zoux cuotv daaih ni longx nyei fai? Longx nyei nor, mbuo aengx ei naaic zoux jienv mingh. Mv baac se gorngv setv mueiz daaih mv doix hnyouv nor, aengx hnamv cuotv ganh diuc za'eix aqv. Naaiv mbuo zoux gau ndau wuov mv taux daauh, zoux gau mv yaauc. Da'nyeic nzunc nor mbuo aengx longc ganh nyungc za'eix caux jienv fu'jueiv cuotv za'eix. Fai mbuo mbenc daaih nyei jauv mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zoux nyei, mv baac mbuo mv gaengh mbuox ninh mbuo, zorqv norm ndau gong-bou juix bun jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo ganh hoqc zoux. Setv mueiz daaih ninh mbuo zoux mv mingh nor, mbuo mbuox ninh mbuo gorngv, Ni, aa dorn aac, sieqv aac, dorh mv kang daaih borqv naaiv, dorh mv kang daaih daux naaiv, liuz setv mueiz daaih duqv aqv. Mbuo mv dungx domh mienh ganh liuc leiz nzengc, tengx jienv ninh mbuo hnamv, tengx jienv ninh mbuo corngh bun nyungc baav ninh mbuo haih ceix ninh mbuo nyei za'eix, ceix ninh mbuo hnamv nyei jauv, ceix ninh mbuo nyei cong-mengh guai camv faaux. Setv mueiz daaih maiv dungx daanh, maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux daaih mv horpc hnyouv. Mv norm qangx naaiv ninh mbuo gengh zoux daaih mv horpc hnyouv mbuo gau. Maaih ziex nyungc ndo wuov nyei faix ziangh hoc muangx waac nyei norm ziangh hoc naaiv, zoux haaix nyungc daaih yaac kungx zoux dorngc mbuo, cuoqv mbuo domh mienh hnangv. Mv dungx ba'laqc daanh ninh mbuo haic, yaac mv dungx ba'laqc ngopv. Daanh nyei jauv, ngopv nyei jauv naaiv mv maaih tengx mienh haaix nyungc. Jaa samx zoux bun mienh youx mbuo, jaa samx zoux bun mienh maiv oix haic mbuo nyei qiex hnangv. Mv baac porv mengh, dongh wuov mbuo zipv mv duqv nyei dorngx naaic, porv mengh weic haaix diuc mbuo zipv mv duqv. Porv mengh bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv da'nyeic nzunc mv dungx ei naaiv zoux, mv baac tiuv daaih zoux ganh nyungc. Mv dungx zioux oc. Mbuo mienh maaih deix gengh guenx haic, tov zuiz, guenx haic zioux fu'jueiv. Fu'jueiv muangx waac daaih nor mbuo hemx hemx liuz ninh mbuo muangx nor zioux ninh mbuo, houv waac ninh mbuo. Mv dungx zioux fu'jueiv. Mbuo mienh nyei hnamv yietc nyungc naaic hnangv nor, mbuo gorngv longx nyei waac ninh mbuo mv muangx nor, mbuo gorngv waac hniev-hniev nyei, gorngv waac daaih mun gau ninh mbuo hnamv daaih hnangv nor naaic baqv taux ninh mbuo hnyouv aqv, haih tiuv duqv ninh mbuo nyei eix leiz fiem-fingx aqv. Fu'jueiv naaic mv tengx oc, naaiv nyungc za'eix naaic maiv tengx. Hnangv naaic mv dungx longc ndo wuov nyei zioux nyei jauv, mv dungx longc ngopv nyei jauv aapv fu'jueiv zoux doix mbuo nyei hnyouv, mv baac longc kuv zingh kuv eix, longc kuv waac njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, aengx bun noic ninh mbuo. Naaiv se mbuo gengh, mbuo, yie mangc gaax ziangh hoc, yie mangc gaax ziangh hoc, yie hnamv daaih ndo wuov mingh dangh dorng mingh, mingh dangh naaiv 13 mingh taux 12, 16 hnyangx nyei hnyangx-jeiv fiem-fingx dorng mingh liuz, mbuo daaih dingh. Tov zuiz oc mienh muoz-doic, ndo wuov longc norm qangx ndaauv deix nyei. Hlaau zunv bun mbuo hiuv gorngv yiem norm hnyangx-jeiv naaic fu'jueiv ga'qiex hlo oc. Fu'jueiv ninh mbuo nyei ga'qiex hlo weic zuqc ninh mbuo buonv-sin tiuv yienc nyei jauv naaiv zoux bun ninh mbuo mv bieqc hnyouv ganh liuz, ninh mbuo butv cuotv yiem ga'qiex. Liuz ninh mbuo nyei qaqv yaac hlo. Mv norm qangx naaiv ninh mbuo zoux haaix nyungc ninh mbuo oix nor, ninh mbuo zoux duqv lauh nyei, ninh mbuo ga'naaiv buix hniev deix baav ninh mbuo yaac mv ngopv, ninh mbuo yaac zoux duqv nyei, ninh mbuo qaqv yaac henv nyei mv norm qangx aac. Liuz hnyouv yaac beqv. Haaix nyungc ninh mbuo oix nor ninh mbuo ziouc zoux, mv oix nor ninh mbuo yaac mv zoux. Mv gunv ninh mbuo haih nyei, ninh mbuo hiuv nyei, mbuo heuc ninh mbuo zoux naaic ninh mbuo mv zoux. Aengx hlaau taux mv norm fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx. Ninh mbuo hnamv camv diuc jauv. Mv norm qangx naaiv ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnamv mingh ziex bung. Ninh mbuo dingc ziangx hnyouv oix hnangv wuov zoux liuz, aav dangh aengx tiuv hnyouv yaac maaih. Ninh mbuo laengz liuz waac bun domh mienh liuz, aav dangh ninh mbuo tiuv hnyouv ninh mbuo mv zoux yaac maaih. Yiem mv norm hnyangx-jeiv naaiv fu'jueiv tiuv hnyouv siepv. Ninh mbuo hnamv camv diuc jauv. Ninh mbuo nyei hnyouv nangv. Ninh mbuo douh haaix nyungc naaic kungx douh siepv caux douh hungh hec hnangv oc. Mv gunv ndo wuov nyei mv yaauc mv longx, mv baac ninh mbuo mv hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv, ninh mbuo mv hnamv taux hoz hingv nyei jauv, ninh mbuo kungx douh siepv caux douh hungh hec hnangv. 13 mingh lorz 16 hnyangx nyei fu'jueiv hnangv naaic. Ninh mbuo zoux ndaangc hnamv nqa'haav, zoux cuotv daaih liuz aeqv, o, naaiv maiv yaauc niaa, o, naaiv mv benx niaa, liuz aeqv, cingx daaih hnamv nqa'haav maaih deix zungv zaih maanz mi'aqv. Mbuo zoux liuz aqv, cingx daaih ndo wuov nyei hnamv nqa'haav gauh camv. Ninh mbuo zoux ndaangc liuz aeqv, hnamv nqa'haav. Ninh mbuo daamv hlo, norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo mv gamh nziex sic oc. Ninh mbuo daamv hlo, ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei qaqv hlo, ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei banh zeic camv, ninh mbuo nyei jaan butv, sin zaangc butv naaic, ninh mbuo haiz ninh mbuo nyei qaqv hlo, ninh mbuo daamv hlo. Haaix nyungc naaic mbuo heuc oix zuqc faix fim naaic ninh mbuo mv faix fim, oix zuqc gamh nziex naaic ninh mbuo mv gamh nziex. Ninh mbuo gengh daamv hlo, yaac mv gamh nziex sic. Ninh mbuo lorz qangx seix ganh nyei qaqv caux banh zeic. Ninh mbuo oix ndouh saaix ninh mbuo ganh. Dongh haaix nyungc ninh mbuo hiuv ninh mbuo haih guenx wuov nor, ninh mbuo maiv oix aqv. Ninh mbuo oix seix ganh nyungc, oix seix ganh nyungc mueiz, oix seix ganh nyungc qaqv, seix mangc gaax ganh nyei banh zeic naaiv aengx maaih ndongc haaix camv, seix gaax ganh nyei qaqv ndongc haaix hlo. Yie hiuv mbuo naaiv, naaiv mv gaux, yie oix hiuv gauh camv. Yie duqv mbuo naaiv naaic mv gaux, yie oix duqv gauh camv. Hnangv naaic ninh mbuo lorz qangx seix ganh nyei qaqv caux seix ganh nyei banh zeic. Ninh mbuo oix ndouh saaix nyei jauv. Yiem mv norm hnyangx-jeiv naaiv ninh mbuo oix ndouh saaix. Ninh mbuo oix ndouh saaix ninh mbuo ganh. Liuz ninh mbuo yaac oix mienh ndouh saaix ninh mbuo. Haaix nyungc yietv bieqc taux ndouh saaix nyei jauv nor, guen taux ninh mbuo gauh camv, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv daaih mbenc jienv mbungh jienv yiem mv deix dorngx. Liuz nor, bun mbuo jangx taux juqv norm M's. Naaiv yie longc Meiv-Guoqv nyei waac daaih gauh hungh hec tengx bun mbuo jangx. Mbuo mienh nyei nor mv nangc nduov maaih eix leiz. Bun mbuo jangx hlaau zunv 13 mingh taux 16 hnyangx nyei fu'jueiv nyei fiem-fingx. Ninh mbuo nduov wuov Meiv-Guoqv nyei waac heuc moody, dongh wuov meih mbuo oix zuotc Meiv-Guoqv nyei nzaangc deix, Meiv-Guoqv nyei waac wuov deix wuov. Mv deix naaiv maaih deix nduov wuov waac njiec ndo deix bun mbuo. Moody se butv ga'qiex siepv. Mbuo yie gorngv deix hnyouv mv horpc nor, liemh zeih beuh beuh nyei, liemh zeih butv qiex, dauh baav nyiemv henv nor, nyiemv wuov norm ziangh hoc, buatc mv zic duqv nyiemv nyei nor, wuom-mueic piaaix piaaix nyei nyiemv mi'aqv. Mv zic duqv butv qiex nyei, mv baac butv qiex siepv gau, dopc tin dopc deic nyei. Mbuo haiz naaiv mv zeiz ndongc naaic hlo, mv baac meih zoux duqv ndongc naaic hlo, zeiz nyei mbuo buatc faix-fiuv sic, mv baac bun ninh mbuo haih benx domh sic. Da'nyeic norm M se messy. Messy se forqv. Ninh mbuo nduov wuov, ninh mbuo nyei gen, ninh mbuo dorngx dauh naaic, ziex dauh naaic ninh mbuo mv sung loh, forqv gau. La'houc yiem haaix, jaiv haaix, guangc haaix, ninh mbuo yaac nduov wuov mv nangc jienv taux fioux nzengc nyei jauv, mv nangc jienv taux nduov wuov nyei yietc nyeic nyei jauv. Cou deix ninh mbuo yaac zoux jienv mingh, la'hlopv deix da'faanh zoux duqv jiex hnangv, ninh mbuo mv nangc longc jienv bun ninh mbuo. Da'faam norm M se monosyllabic. Monosyllabic se ninh mbuo kungx gorngv waac-juotc, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic, yie hiuv nyei lorqc, mbuo heuc ninh mbuo zoux oc. Meih naaic gin forqv gau, yie hiuv nyei lorqc. Meih naaic nduov wuov nyei mv nyungc naaiv, mv nyungc naaiv, nduov wuov mv dungx zoux, mv horpc zuqc. Ninh mbuo gauh camv naaic gorngv, yie hiuv nyei lorqc, yie hiuv nyei lorqc. Aeqv, dau joux waac naaic siepv jiex. Ninh mbuo kungx dau waac-juotc, dau waac-juotc, aav dangh maah. Mbuo heuc ninh mbuo zoux, ninh gorngv, aav dangh maah, aav dangh maah. Aav dangh zanc naaic benx nduov wuov nyei yietc hnoi, aav dangh zanc naaic benx nduov wuov ziangh ziex norm hnoi, maaih deix nziex norm baav leiz-baaix nyei. Aav dangh joux waac naaic ninh mbuo gorngv daaih bun mbuo sekv. Mbuo heuc ninh mbuo zoux nor, ninh mbuo noic mv duqv mbuo dingh nor, ninh mbuo gorngv, aav dangh maah, zuqc dangh maah. Oix bun mbuo sekv, mv dungx nyauv ninh mbuo, oix bun mbuo sekv, mv dungx mingh nduov wuov nyei aengx nzamc deix waac maac hnangv. Ninh mbuo kungx gorngv waac-juotc, gorngv waac-juotc, gorngv nyei waac naaic gorngv nangv gorngv nangv nyei, kungx gorngv waac-juotc waac-juotc hnangv. Ninh mbuo mv oix caux mbuo nduov wuov maaih haaix nyungc camv mingh. Liuz aeqv, da'feix norm M, mouthy. Mouthy se nzaeng nzuih henv. Mbuo haaix nyungc naaic ninh mbuo mv oix nor, ninh mbuo mienh lueic mienh naaic nzuih baengx daaih duqv siepv. Se gorngv ninh mbuo lueic, ninh mbuo mv oix zoux nor, qaqv lorz dorngx jaiv sin, nzaeng nzuih caux domh mienh, nzaeng naaiv nzaeng wuov nyei. Mbuo gorngv mv dauh nziaauc doic naaiv ninh nyei eix leiz mv benx, mbuo heuc ninh mv dungx caux ninh lorz jauv gorngv loh, ninh qaqv caux mbuo nzaeng loh, ninh longx nyei niaa, yie buatc ninh naaic mv maaih haaix nyungc niaa. Weic zuqc ninh longx caux meih yiem gorngv waac nyei jauv hnangv, mv baac ninh nyei eix leiz fiem-fingx ziex nyungc mv longx meih mv hiuv. Ninh mbuo mv gunv taux naaic. Da'faanh ninh mbuo nyei doic gorngv waac longx bun ninh mbuo, zipv ninh mbuo hnangv, zoux nyei jauv naaic zuqc fai dorngc fai ndouv eix leiz nzueic mv nzueic naaic ninh mbuo mv gunv deix. Domh mienh gunv taux, domh mienh guen taux, ninh mbuo haih benx ndouv caux domh mienh nzaeng nzuih. Da'hmz norm M se money oriented. Naaiv se maaih eix leiz taux mbuo mienh waac gorngv gaengv maiv hiuv duqv wuom-domh ndo. Ninh mbuo kungx zaeng buoz longc nyaanh, zaeng buoz longc nyaanh. Ninh mbuo oix longc nyaanh mingh maaiz naaiv maaiz wuov nyei. Ninh mbuo zinh nyaanh nyei jauv naaic ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv aqc duqv zornc. Meih oix zuqc cuotv hanc cuotv qaqv zoux gong hniev nyei cingx daaih haih duqv zinh nyaanh. Ninh mbuo maiv guen taux naaic, ninh mbuo qiemx zuqc longc liuz ninh mbuo kungx zaeng buoz zipv, zaeng buoz zipv, zaeng buoz zipv heuc domh mienh bun. Maaih deix domh mienh mv bun, ninh mbuo qiex jiez. Domh mienh mv bun ninh mbuo longc haaix nyungc ninh mbuo qiex jiez, weic zuqc mv norm qangx naaiv ninh mbuo gengh benx hnangv gaengv hiuv duqv wuom-domh ndo. Mv gunv wuom-domh ndongc haaix ndo, taux ziangh hoc ninh oix biu ninh daaih biu bungx njiec ndiev ndoqv mi'aqv. Hnangv mbuo mienh nyei waac-beiv, ninh mv gunv gorngv wuom-domh ndongc haaix ndo, ninh mv guen taux naaic. Da'luoqc norm M se me centered. Naaiv se kungx douh ganh douh ganh hnangv. Ninh hnamv nyei jauv naaic douh ganh hnangv, douh minc zinh hnangv, douh yie duqv longx hnangv, da'faanh yie duqv buangv hnyouv, da'faanh yie duqv, yie duqv, yie duqv, weic yie, weic yie, weic yie, weic yie. Mv norm qangx naaic ninh mbuo kungx mangc bieqc ganh, kungx douh ganh hnangv. Ganh dauh nyei jauv zoux daaih haih bun domh mienh nzauh, zoux daaih bun domh mienh ndortv hnyouv, zoux daaih bun domh mienh nyaiv, bun ndau wuov domh mienh ndortv hmien. Mv deix naaiv ninh mbuo mv hnamv taux naaic, ninh mbuo mv gunv taux naaic. da'faanh duqv dongh ninh mbuo nyei hnyouv oix wuov, ninh mbuo gaux aqv, ninh mbuo buangv hnyouv aqv. Nor se nangh nangv nor oc, tov hlaau zunv taux fu'jueiv 13 mingh lorz 15 hnyangx nyei mbuoqc naaiv bun mbuo duqv hiuv nor, mbuo ih muonz mbuo juangc jienv kauv hoqc nyei se tov dingh njiec mbuoqc naaiv liuz aqv, juiz ndau wuov nyei nzuonx bun ndau wuov gorx-kaeqv caux laai oc. O, nor laengz zingh oc, laengz zingh Yunh Sin fin-saeng camv oc. Ih muonz dorh jienv mbuo daaih hoqc hiuv taux fu'jueiv oc, 13 nyei, oc, 13 mingh taux 16 nyei hnyangx-jeiv oc, naaiv deix caamx. Mienh muoz mbuo buatc zien nyei fai oc? Yie gengh buatc gengh zien nyei oc. Hnangv naaiv aqv oc, yie nyei fu'jueiv nyei i dauh, yietc dauh dorn yietc dauh sieqv nor se daaih dongh naaiv deix aqv oc, daaih dongh yiem naaiv norm caamx, yiem naaiv deix nyei fiem-fingx aqv. Hnangv nzengc aqv oc. Hnangv nzengc hnangv nor zoux bun mbuo gorngv, o, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor bieqc hnyouv fai hnangv haaix nor dorh ninh mbuo, hnangv nor maaih za'eix dorh ninh mbuo. Hnangv nyei sieqv nor yiem ih zanc nor 12 bieqc 13 hnyangx, aav lamh buangv 13 hnyangx. Nyei dorn nor 14, aav lamh buangv 15 hnyangx, yiem 11 hlaax naaiv buangv 15 hnyangx caux buangv 13 hnyangx. Ninh mbuo nyei fiem-fingx hnangv naaic nor, lengc jeiv nyei gorngv nyei zeiv oc, se hnangv nyei dorn wuov dauh nor, dorn oc, 14 mingh taux aav lamh buangv 15 hnyangx. Mbuo oix maaiz hnyouv bun ninh nor, gunv maaiz mv dungx naaic ninh. Gorngv naaic ninh nor, ninh gorngv mv nongc. Naaic ninh gorngv mv nongc, mv nongc oc. Mv baac gorngv mbuo oix maaiz hnyouv bun ninh nor, gunv maaiz daaih bun ninh, bun ninh nyanc hnyouv nor, gunv maaiz daaih bun ninh, mv dungx naaic ninh oc. Gunv zoux bun ninh liuz, sieqv wuov dauh nor, 12 hnyangx, 13 hnyangx. Hnangv fin-saeng gorngv nor, zuov dangh, heuc zoux hnyouv nor, zuov dangh, Janx-Taiv waac ninh gorngv, เดี๋ยว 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 เดี๋ยว, zuov dangh, zuov dangh oc. Zuov camv nzunc nor mbuo zuqc zoux ciouv nor, ninh cingx daaih oix zuqc jiez sin fai liuz kungx douh ganh fai hnangv oc, nzunc baav caux doic mbuo buatc mv dauh doic mv yaauc ninh gorngv, yaauc nyei lorqc. Weic zuqc hnangv fin-saeng gorngv, naaiv dauh doic caux ninh gorngv waac longx yaauc bun ninh, caux ninh zoux doic ninh mv yaauc aqv, yaauc nyei lorqc. Hnangv naaic nor, naaiv gengh doix haic oc, doix haic liuz aqv. Yietc nyungc nyei jauv dongh mbuo buatc nyei oc, fu'jueiv naaiv deix caamx nyei fu'jueiv liuz ninh kungx hnamv taux ganh hnangv nor maah oc, hnamv taux ganh, weic ganh, ganh duqv longx, mv hnamv taux ganh dauh, mv hnamv taux domh mienh, mv hnamv taux haaix nyungc oc. Nyei gong ndongc naaiv nor daaih ndongc naaiv hnangv oc. Oc, nyei gong ndongc naaiv daaih ndongc naaiv hnangv, zorqv norm nyungc zeiv oc, hnangv nyungc zeiv gorngv, o, meih paaiv jangx gorngv ih hnoi mv dauh nzaaux yienv, mv hnoi mv dauh sieqv, mv hnoi die, mv hnoi maa, mv hnoi dorn, mv hnoi sieqv nyei gong-bou ninh oix zuqc ndaam nor, heuc ninh, o, ih hnoi nzaaux yienv nyanc baeqc lai-hnaangx nor, bienh yienv mingh, maaih norm dieh yiem ndau heuc, meih dorh jienv dieh mingh an jiex liuz huaav liuz, nzaaux yienv caux jienv oc. Ninh gorngv ninh nzaaux yienv, ninh nyungc ninh mv zoux aqv. Naaiv fu'jueiv nyei kungx gong kungx hnamv taux dongh go ganh duqv longx. Mienh muoz aac, nor mbuo buatc za'gengh zien haic fai? Oc, za'gengh zien nor mbuo yietc gengh laengz zingh haic. Hnamv daaih yiem fin-saeng duqv njaaux nyei yiem fu'jueiv faix nyei taux 16 hnyangx. Oc, hnamv daaih mbuo ziex dauh za'gengh duqv hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv nyei fiem-fingx liuz mbuo yaac hnangv haaix nor haih maaih za'eix daaih dorh mbuo nyei fu'jueiv oc. Gorx-kaeqv aac. O, nor gorx-kaeqv aac, nor mbuo se hnangv nor oc, nor laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh dongh bun mbuo duqv ih muonz gapv zunv juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv deix nyei fu'jueiv nyei fiem-fingx oc. Ih muonz laengz jeiv 13 taux 16 hnyangx gengh longx haic. Nor mienh muoz mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, yiem ih muonz mbuo duqv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Yaac laengz zingh Yunh Sin fin-saeng oc, duqv mbenc naaiv deix nyei waac njaaux nyei jauv gengh longx haic oc, daaih bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv. Hnangv naaic nor tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun Yunh Sin fin-saeng yaac fih hnangv nyei aengx ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh muoz dongh mbuo bieqc daaih gapv jienv muangx liuz aqv, yaac dorh mingh longc hnangv nor haih njaaux mbuo nyei fu'jueiv, njaaux mbuo nyei fun, njaaux mbuo nyei faqv oc. Hnangv naaic gorx-kaeqv aac, gorx-kaeqv nor zuqc mingh njaaux fun hnangv oc. Njaaux dorn naaiv dauh hingh aqv oc. Nyei dorn zungv da'hlo zungv mv gaengh buatc ninh lorz haaix dauh oc. Mv buatc ninh lorz haaix dauh, mv buatc haaix dauh daaih lorz ninh. Mv hiuv duqv haih maaih ziangh hoc duqv mangc fun, mv mangc fun mbe laac. Hnangv naaic setv mueiz a'jang maaih i jiex dauh duqv mbuo gorngv taux nyei jauv-louc liuz, tov daux gaux weic da'yietv dorh mbuo gorngv taux wuov dauh muoc orqc, dongh ninh nyei dorng jaa liuz maiv haih orqc maaih wuov fu'jueiv maaih gu'nguaaz, yaac aengx caux maaih i jiex dauh yiem naaiv dongh bieqc daaih caux jienv mbuo muangx yaac gorngv orqc, ninh mbuo yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv daux gaux weic orqc ninh mbuo nyei jauv dongh ninh mbuo dorng jaa daaih lauh mv baac mv gaengh haih maaih gu'nguaaz nor, tov daux gaux weic naaiv deix. Liuz aengx maaih dauh orqc wuov ชมพูนุช ninh gorngv ninh nyei muoz-doic yiem Canada wuov benx มะเร็ง yiem wuov ตับ yiem wuov hlan nor orqc, hnangv nor yaac tov daux gaux weic naaiv orqc. Hnangv nor gauh kaav maaih deix haaix dauh dongh wuov duqv fiev deix daux gaux waac nyei jauv gauh kaav buatc fai yie buatc deix hnangv oc, buatc hnangv meih nor, yie buatc ninh gorngv daaih lungh nor daaih heuc baeqv mv bei lorqc, ninh nyei baeqv, baeqv yiem wuov Canada benx มะเร็ง nor. Ziex dauh fiev daaih, yie mbuo nyei fu'jueiv, yie mbuo nyei sieqv yiem jienv naaiv deix caamx nyei oc, laengz zingh fin-saeng nor orqc. Hnangv naaiv nor gengh laengz zingh haic nor. Ninh maaih deix gorngv, yie mbuo sieqv hlo loh orqc. Duqv 20 liuz aqv. Hnangv nor laengz zingh oc nor setv mueiz, ga'kaav mbuo dangv setv mueiz mbuo aengx tov fin-saeng daux gaux weic deix naaiv deix i norm hoc dauh, i buo norm hoc dauh orqc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor mbuo mienh muoz mbuo laengz zingh oc. Nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv yiem naaiv norm leiz-baaix mbuo duqv buangh doic maac nyei yaac duqv orn hnyouv gengh longx haic, maaih jiex nyungc nyei jauv mbuo duqv hoqc hiuv. Aengx ih muonz fih hnangv nyei mbuo aengx duqv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv lengc jeiv mbuo nyei hoc dauh njaaux fu'jueiv nyei orqc, dorh fu'jueiv hiuv duqv fu'jueiv nyei fiem-fingx nyei jauv orqc. Nor tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv oc. Laah, yie tov juix dien waac njang hnoi hmuangx oc. Njang hnoi hmuangx nor mbuo mv maaih mv baac yie oix zorqv ndau wuov weic zuqc benx norm nor leiz-baaix feix gorngv taux wuov deix mienh lunx mienh daaih gorngv taux dongh ninh mbuo guangc in nyei jauv, ninh mbuo guangc diuv guangc in baeqc nyei jauv. Lo haaix duqv dauh fin-saeng, fin-saeng hiuv nor, fin-saeng Jung. Jung aeqv, fin-saeng Jung, fin-saeng Jung oc. Dauh fin-saeng Jung, dauh fin-saeng za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Ninh nyei maengc mv baac daaih buov in daaih nyei mienh oc. Ninh mv baac zoux bun ninh maa ndortv hnyouv haaix buov in nimc ga'naaiv, zoux pa'li pa'laaix. Ih zanc naaiv ninh buangh Tin-Hungh nor, ninh Tin-Hungh tiuv ninh hnyouv nor, ninh za'naaic zorqv mv norm ninh nyei maengc daaih zoux duqv norm gong daaih hlo gorx. Ih zanc naaiv tengx Janx-Zei mienh, Janx-Zei hungh jaa yaac zipv ninh, bun piux ninh mbuo. Naaiv yie buatc naaiv hnangv gorngv njang hnoi hmuangx mbuo, meih mbuo muangx yie jiez gorn dien waac gorngv nduov, weic zuqc ninh mbuo gorngv joux waac nor za'gengh se zien haic. Hungh jaa ndortv nyaanh camv gorx, gomv ziex norm biauv, cingv ziex dauh mienh, cingv ziex dauh maaih cong-mengh nyei mienh, nungc ziex norm za'eix daaih tengx mienh guangc ndutv in, guangc maiv ndutv. Naaiv ninh mbuo nungc Ging-Sou guangc ndutv. Nungc Ging-Sou za'gengh guangc ndutv in nzengc. Naaiv hungh jaa za'gengh peix fuc haic, cingx jaa cingx daaih ih zanc naaiv haaix dauh guangc ndutv in, ninh mbuo yiem norm dorngx naaic oc, ninh mbuo cingx daaih bun piux caux jienv gorngv mv dauh naaiv gengh benx siang-mienh aqv. Naaiv gengh guangc ndutv in aqv. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Njang hnoi hmuangx oc, yie aengx bungx cuotv yietc nzunc dongh jiex daaih wuov nor, yie mv hiuv duqv gorngv maaih haaix norm morc gueiv zuqc nyungc ga'naaiv mv bei, mienv mv bei, hnyouv mv bei, mv mengh baeqc. Zoux daaih ninh ganh haih dingx laaih nyei nyungc, ninh ganh ndutv, ninh ganh dingx laaih, ninh ganh mv cingh mv coqv nyei, baeng haaix norm dorngx mv baeng, baeng mv bung mingh mv bung nyei, zoux gau haaix la'nyauv. Liuz naaiv hnamv daaih yaac bungx maiv cuotv ga'nyiec, bungx cuotv ga'nyiec mienh mv buatc, mienh mangc maiv buatc nyei oc. Nor njang hnoi hmuangx yie zorqv baeng yietc daaih, yie daaih zorc liuz nor njang ndorm yie njang hnoi hmuangx oc, leiz-baaix yietv la'buonc hmuangx daaih dongh mv norm ziangh hoc, hietc norm ziangh hoc yie aengx bungx cuotv yie naaiv hnamv daaih diex dauh zuov jienv mangc liuz naaiv aengx fungx bun mbungh jienv fungx bun mbuo mienh lunx mienh. Da'yietv naaiv mienh lunx mienh za'gengh horpc zuqc muangx haic, muangx haic oc. Buangh deix sic eix jauv deix mienh. Hnangv naaiv laah mbuo bun fin-saeng oc, nqa'haav laah bun ziangh hoc fin-saeng oc. Wuov mbuo gapv hnyouv daux gaux weic zuqc mbuo baamh mienh se maaih tov nyei jauv camv, mbuo maaih mau nyei dorngx camv, maaih ziex nyungc dongh mbuo hnamv jienv oix duqv oix buatc, mv baac cuotv daaih mv doix hnyouv yaac maaih. Mv gunv hnangv haaix nor, naaiv mv tiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Naaiv yaac mv tiuv Tin-Hungh nyei hnyouv taux mv zipv mbuo. Yiem seix zaangc mbuo haih buangh zuqc ziex nyungc, yiem seix zaangc mbuo haih duqv zipv ziex nyungc caux ndortv ziex nyungc. Mv baac yiem tin-dorngh dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei buonc, Tin-Hungh oix jaa tipv nzoih bun mbuo. Naaic se gunv bungx hnyouv oc, mienh muoz-doic. Mv gunv mbuo dorh mbuo ganh mingh beiv taux ganh dauh, buatc ganh dauh duqv ziex nyungc longx gau, zoux hnyouv mbuo yaac mv duqv. Mbuo nyei Tin-Hungh ninh baengh fim nyei. Mbuo nyei Tin-Hungh ninh mv kuei haaix dauh. mienh duqv nyei buonc fai mv duqv nyei buonc naaic ninh maiv guen taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo naaic yuonh fih hnangv nzengc. Nor mbuo juangc jienv hoqc ga'naaiv liuz, mbuo dingh njiec bieqc norm leiz-baaix, mbuo benx nqa'haav laai norm leiz-baaix oc, mbuo ndo wuov oix hoqc taux fu'jueiv 18 hnyangx nyei fu'jueiv ninh nyei eix leiz fiem-fingx liuz nor, mbuo dorng taux naaiv fu'jueiv nyei fiem-fingx nyei jauv liuz, mbuo aengx da'nqaang mingh mangc gaax mbuo aengx ndo wuov nyei oix hoqc haaix nyungc mingh fai gorngv mv maaih haaix nyungc lengc jeiv nyei nor, mbuo aengx da'nqaang mingh borqv jienv bieqc hoqc taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Bun mienh muoz-doic hnamv jienv oc, bieqc norm leiz-baaix mbuo hoqc ziangx naaiv fu'jueiv nyei eix leiz fiem-fingx liuz, maaih haaix norm houx-dauh jienv bun meih mbuo, mbuo oix hoqc hiuv nor, gunv mbuox daaih. Se gorngv mbuo mv mbuox daaih nor, yie da'nqaang mingh aengx borqv jienv dongh yie fiev wuov buonv sou gorngv taux hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv wuov, mbuo aengx yiem naaic hoqc jienv mingh. Se mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex aac, yie mbuo fih hnangv nyei ndoqv m'nqorngv yiem Ziouv nyei nza'hmien, muangx Ziouv dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo yiem mv deix i norm ziangh hoc, mv hitv yaac hmuangx aqv. Mienh muoz-doic maaih deix yaac zungv faaux coux mi'aqv, maaih deix zungv mv duqv caux yie mbuo yiem naaiv setv aqv. Mv gunv hnangv haaix nor, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih nyei qangx, bun yie mbuo duqv juangc jienv zipv Ziouv nyei cong-mengh. Ih zanc yie mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc, yie mbuo jangx taux yie mbuo muoz-doic cien-ceqv maaih ziex dauh, maaih deix butv benx hlan nyei baengc, maaih deix butv piom nyei baengc, maaih deix butv nyutc zeiv nyei baengc, maaih deix benx nziaamv nyei baengc, maaih deix benx jaan, benx orv nyei baengc, maaih deix benx hnamv camv daaih hoic ganh zoux cuotv nyei baengc, maaih deix benx baeng-nzauh, maaih ziex nyungc dongh zoux cuotv bun yie mbuo baamh mienh mv maaih wangc siangx nyei jauv. Ziouv aac, yie tov juix mv deix mienh muoz-doic. Yie mv hiuv ninh mbuo nyei mbuox, mv baac Ziouv ganh hiuv nzengc, weic zuqc mouz laanh mienh cuotv seix yiem baamh gen se Ziouv bun qangx yie mbuo cuotv seix. Yie mbuo nyei buonv-sin nyei baengc fai yie mbuo nyei ziangh maengc buangh zuqc nyei jauv, yie mbuo ganh zungv mv mengh baeqc, mv baac Ziouv hiuv nzengc. Nyungc-nyungc benx cuotv daaih nyei caux mv gaengh benx nyei, Zaangc Diex zungv hiuv nzengc, meih buatc nzengc. Ziouv Tin-Hungh aac, ei meih nyei naamh nyouz buangh nyei, qiemx zuqc nyei, yie mbuo tov juix bun Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh zorc yiem gu'nyuoz hnyouv nyei, yiem hlan, yiem piom, mba'nziu nyutc zeiv, dongh ndie-sai zungv mv maaih ndie zorc, ndie-sai zungv mv maaih za'eix nyei, mv baac Ziouv maaih. Yie mbuo nyei buonv-sin naaiv nyungc-nyungc Tin-Hungh oix tiuv siang yaac duqv nzengc, Tin-Hungh oix zorc longx yaac tiuv, Tin-Hungh haih zoux duqv nzengc. Hnangv naaic yie mbuo juix yie mbuo nyei hmuangv doic, juix yie mbuo nyei jiu-baang doic, juix yie mbuo nyei mienh muoz-doic, dongh gorngv cuotv daaih nyei caux maaih deix mv duqv gorngv cuotv yiem naaiv muangx jienv. Ih zanc norm ziangh hoc mienh muoz-doic dongh meih mbuo muangx jienv nyei ziangh hoc, meih mbuo maaih mun yiem haaix norm dorngx, yiem meih mbuo nyei sin zaangc zorqv meih mbuo nyei buoz mingh maan jienv norm dorngx, zorqv meih mbuo nyei buoz mingh maan jienv norm dorngx, liuz yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo nyiemc meih mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh gorngv, dongh haaix norm dorngx wuov meih mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, norm ziangh hoc longc deix ziangh hoc hnamv taux meih mbuo duqv ziqc zuiz Tin-Hungh, dorngc Tin-Hungh yiem haaix norm dorngx, nyiemc nzengc bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz yie sienx gorngv Tin-Hungh oix dau meih mbuo nyei daux gaux waac. Tin-Hungh gorngv haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi, haaix dauh lorz, lorz ziouc buatc. Ei Yaagorpc Ging-Sou da'5 zaang se gorngv maaih baengc, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo maaih nyei baengc Tin-Hungh yaac oix tengx mbuo zorc. Naaiv benx Ging-Sou laengz nyei waac. Hnangv naaic mienh muoz-doic, mv norm ziangh hoc dongh meih mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh nyei, gunv nyiemc nzengc bun Ziouv Tin-Hungh liuz zorqv meih mbuo nyei buoz maan jienv dongh meih mbuo mun nyei dorngx mbuox Ziouv Tin-Hungh oc. Yie daux gaux weic mbuo yietc zungv, mv gunv yiem biauv, yiem ndie-sai biauv, maaih deix yiem ndie-sai biauv fai yiem ndeic-liuh fai yiem haaix yaac baac. Giduc gorngv Janx-Zei Guoqv mv norm ziangh hoc maaih mienh muoz-doic yiem wuov jiex ndeic-liuh, mv gunv mbuo yiem naaic Tin-Hungh yaac caux mbuo dongh yiem. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh dau mienh muoz-doic nyei waac oc. Mv norm ziangh hoc dongh ninh mbuo ziqc zuiz meih Ziouv wuov deix, tov Tin-Hungh ganh zipv ninh mbuo nyiemc cuotv nyei nzuih, nyiemc cuotv nyei waac. Ziouv ganh zipv mingh liuz, ninh mbuo nyei buoz maan nyei dorngx se biux mengh ninh mbuo nyei sienx fim gorngv ninh mbuo ganh maiv haih zorc ninh mbuo ganh, ndie-sai maiv haih zorc, mv baac Ziouv haih zorc weic zuqc meih benx ninh mbuo nyei ndie-sai, meih benx maanc muotc nyei sai, nyungc-nyungc baengc Tin-Hungh haih hatc nzengc, Tin-Hungh haih zunc cuotv nzengc, Tin-Hungh haih zoux siang, haih mbenc siang duqv nzengc, weic zuqc meih benx mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh, meih benx yie mbuo ndaauh kaux nyei Tin-Hungh, meih benx yie mbuo domh torngv-baaih, fiuv torngv-baaih nyei Tin-Hungh, jouh Zaangc Diex Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei qaqv. Ziouv Tin-Hungh zorc baengc nyei qaqv norm ziangh hoc njiec taux Ziouv nyei naamh nyouz nyei buonv-sin, mv gunv yiem haaix norm dorngx, dongh maaih mun maaih baengc maaih kouv wuov deix, norm ziangh hoc Ziouv Yesu nyei qaqv njiec taux ninh mbuo, bun ninh mbuo nyei sienx fim biux mengh cuotv daaih zien nyei, bun ninh mbuo nyei baengc haih duqv zorc longx, bun ninh mbuo haih duqv wangc siangx daaih, bun ninh mbuo buatc gorngv ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Ziouv laengz nyei waac bun yie mbuo yiem Ging-Sou meih yaac ei jienv naaic zoux. Hnangv naaic yie mbuo nyiemc, yie mbuo zipv bieqc yie mbuo nyei ziangh maengc oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic meih hnamv yie mbuo zuiz-mienh. Laengz zingh meih korv-lienh yie mbuo, mv gunv yie mbuo zic mv duqv, yie mbuo puix mv duqv meih hnamv, mv baac mv maaih yietc nyungc tiuv Tin-Hungh nyei hnamv bun taux yie mbuo. Dorh jiex haic Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo duqv caux jienv mienh muoz-doic juix mv deix ga'naaiv buix bun meih, liuz yaac jouh Tin-Hungh nyei baengh orn, jouh Tin-Hungh nyei orn-lorqc njiec taux dauh dauh mienh nyei hnyouv, norm-norm hmuangv doic, norm-norm jiu-baang doic oc. Bun yie mbuo benx ziepc zuoqv nyei bou yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun yie mbuo benx Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx hnangv Tin-Hungh heuc yie mbuo cuotv daaih benx cing-nzengc nyei mienh yiem horpc yiem puix Ziouv nyei cing-nzengc baeqc fingx wuov nor oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, meih dorh yie mbuo, meih goux yie mbuo taux mv hitv aqv, yie mbuo dingh njiec aqv, yie mbuo juix yietc zungv bun Zaangc Diex, ceng Ziouv taaih Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Aamen.